Jani langa kijilut kan kou ahin, um hon lou hintin, um hon lou le, nikho danga sah lhon ding mai tan tin. Ipi le, mipin Pathen vahchoi khom taute na. Bonchan ding, ading thei chan dingin, Pathen vahchoi khom taute. Mipi ho, sun pha. Hallelujah. Amen. Pathen vahchoi khom kit tau hite. Ka min in Pakai hungna ding loupi tah chu amu tai. Ibang la ngei kha lou ding na. Ading thei chan na nading u hite. Hello, hello. Keyboard. Pathen kamcheng mun khat seh seh in simdoh kate. Nachonsetnau sandup Jesu jongle, nachonsetnau chun kangailutna khel deh ponte. Ajeh chu nangho hi thisan a nahung kijil uva pat a chonse sea hung peng nahiuvin, hijongle tahsan vanga huhhingna nachan u ahin, hiche ho jouse chu keiman kangailut jal a thil lhung thei ahibouve. Pathen kamcheng simdoh, Pathen in ichan cheh uva din phattheiboh intin, taona ngaichat, thyroid operation damthei lou, GMFDI mun a insung miten taona neimanpi lou chu kadam ding katahsan e, keima Lamkhonei Litan. GMFDI lamkai ho chule taona muna hung jao nu le pa, pi le pu, sopi u le nao, kumthah chibai. Nangho taona jal in ka inneipi Chongneo jong, alol, nummo asahna ho jong ahung phatan, kakipah in Pathen kathangvah e, avel in nataonau kangaicha kit e. Keima jong damsel in kaumna mun kalhung kit tan, ka service bolna lolhinna kahin nei kit theina dingin taona neihin geldoh un. Keima, kachate thum, Timothy, Boigun, Glory, March date 3 final exam nei diu ahi jeh chun, Pathen in lungthim chihna peh in nataonau kangaicha e. Gampam a kona taona ngaichat ahi e. Thuphon nia, Pathen Lhagao thuphon in, in alhun teng le damna ikhat ding ti ho chu tuni in kipa maicham ni tah ahung lhung in, amaho hi kahin simdoh masat ding ahi. Nu Hatnengal Simol, Sonai taima hi. December 25, 2023 a Pathen thuphon nia kakhup damna chu tuni chan in kadam theng tan, kakipah behseh e, kakipah thu kahin sei e. Ama hi Sonai tai. Keima Nu Kikim Songjakhopi in tahsa damlouna, gilpi natna kana nei chu, thuphon nia kon chun damna kanei jeh in, Pathen, Pa Pathen le mipi taokhom a kipa thu kahin phong e, maicham ahin sem ahi. Taona ngaichat, kaha nat jeh a, dama minor operation kabol theina dingin keima Jangminlal ka insung mite ho koma taona kahin ngaicha e. Nu Thethem kachanu Baby Neilam ahung lhung ding 19 to 25 ni le class 10 exam ding ahin, dama alolhin theina dingin taona kangaicha e. Kakhut thajung hi ana behseh in, lou ijat kaneh vangin aphachom pon, Pathen in eidamsah na dingin insung mite taona kangaicha e, keima Nu Lhilhing. Taona ngaichat Palet Pau L Simol, tutu a Kanpur Military Hospital a kijen operation ding ahin, tahsan kachan khompi insung mite ho taona kahin ngaicha e. Taona ngaichat, Pathen gopi kachanu Ngainu hi date 10 le interview a jao ding ahin, alolhin theina dingin nataonau kangaicha e. Amasan Christa jal a tahsan kachan khompi nabonchauvin salam kahin bol e. Ahung lhung ding February 7 Friday ni le SSC GD exam chule March date 8 le SSC CPO Tier 2 exam Guwahati a bol dingin kigotna kanei jin, jing nikho le kalsong doh ding kahi tah jeh in, kakalsonna le ka exam bolna dam le bitna kalhun a exam bol kalolhin theina dingin Hatchungnung Pathen koma neihin taopeh uvin tia Pakai mina kahung tao ahi. Keima Lianminlal, K Salem Relief Camp. Insung mite ho neitaopeh na jal un kadam tai, Pa koma kipa thu lhun ute, keima Vahboi Haijang. Chapa Gogo, mi gam a um, hiche thuphon atahsan thei, Pathen thuphon atahsan theina dingin taopeh lehon, taopeh ding ngaichatna ahin, keima Anu Hoipi ti ham, Haipi ti ham. Kicheh sesel jeh leu hen na. Ahivangin Pathen in abonchan kei ahedoh soh, ahesoh kei jin. Kipa thuphon date 30, thuphon nia kachanu damlou, dam dinga GMFDI taona jalin, kachanu damna kikhelna hin nei tah jeh in, Pathen le insung mite chunga kipa thu kahin sei, keima, Naosen nu, Chin nu ti, Sijang Village. Kipana maicham hung lhung hao ahi e. Gampam a nu Kikim Touthang. Aman jong taona in geldoh uvin ti. Tuni ikimanchahna diu, Pathen vahchoi la sa ding ho ahin, Evangelist nu phat chomcha man ding, aban le Doctor Hegin toh phat aman kit ding ahin. Hicho jouse a ding toh, Pathen eimupuina ho, kipa thuseina toh, taona ngaichat ho, taonan mang utin, taochaina hi Pastor Thangneo in neipeh u le kipa um intin, hithei dan chen Pathen henga taonan mang pan taute. Hijingin, hung ja ho. Pathen henga taonan geldoh te. Amen. Hallelujah. Guitan louva eingailu Pau, ka Pau Pathen nangma henga tunia jong ni 522 lhin ni na angsunga lhagao mei tikhom dinga atahsan chate, na nam deilhante mi hijat nampi lhagao mei tikhom kit dinga neipuikhom kit tah jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah e. Nanga dinga kipana nikho pen chu, tahsannan lungkisih puma nangma kabelna nikho chu kalunglhaina, kanikho ahi nati toh kilhonin Pa, in noiya kasopi ho, kacha kanaote ho, kasopi tamtah dinga nangma toh kimutona nikho hitheina ding jong kahin taopeh uve. Insunga taokhom jouse ding, nalenggam dung le vai kelitna le kanampi uva Pathen kilungto behna le adeh deh a Pakai tuni nikho a phat mang ho jouse vahchoi la sa ding hihen lang, nahina thupha phongdoh ding ho hihen lang, atao ding ho jouse hihen lang Pakai, kabonchauvin athatha in katahsan nau khanlih bena nikho, ngailutna a kadim benau nikho neisopeh ding uvin kahung taovin ahi. Kaphat te ho jouse nangma khut a hin vopsah in, tunia na angsunga ngaichatna, lam chom choma ngaichatna hin pukhom ho jouse jong adol cheh in Pathen nangin phattheiboh in tin toh, akitohdoh jouse nakhut a hin lhandoh in, min chungnung pen Pakai Jesu Christa namin theng pana kahung taokhom u ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin, Pa Golhang Gigin GMFDI toh Pa Paolun. Amani Pathen vahchoi la ahin sahpeh diu, amani ahin sah jou le Evangelist nun phat aman ding, aban kit le Pathen vahchoi la sa ding nungah Momoi toh Rebecca le Ngaikim, kit diu aban le Doctor Hegin in eilamkai kit diu hin tuni sot tah tou dingin kigong u tin. Masan, Pathen vahchoi la sa ding Golhang Gigin toh Pa Paolun, S. Khumunnom, amani phat napeu te. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. O leiset a nu le pa, pi le pu, gol le paite, i Pakai din kiphal theng u hite. Ama ahung ni teng le i Pakai koma insung mite i kim na diu vem? Chuche gam a chun Pakai jin lengvai a bol, mitheng sang ja chutoh aleng ui. Chunggam nom i lhun teng i Pakai koma insung mite i kim na diu vem? cheh Pathen phattheiboh peh tauhen. Hello. Kahung gun da thim in hijongle nei hethem uvin lang. Pathen loupina dingin Hindi la khat hin sa inge. Pathen vahchoina dingin Hindi la khat hin sa inge. Jisu Masih tere jaisa koi nahi ti chu kahin sa ding ahi. कितना प्यार किया, हमें पापों से छुड़ाने को अपने बेटे को कुर्बान किया। हम गाए होसन्ना, तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा होवे सदा। राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा। Pathen vahchoi tahen. Gollhang Gigin GMFDI toh Pa Paolun. Amani kipa vetsahna khut ha beng na beng ute. Evangelist nu Pao an sign. A meaning in hilchen u ngai intin. Tua ama thusei ding ahin, Pathen kithopina chang puma phat mang dingin Evangelist nu phat ipe tauve. Ya, screwdriver ka hol sah ya mo lo na. Ni harmonium han ne. Kithopi in kibu he o. Kei hung dia chu nim cha khat na ne he o le na nim behseh dan e. Ka nunga di pa kho ha he an he sang kit diu. Mipi ho jouse jingkah pha. Pa min Doctor Hegin hung lhun masang kiding doh teitei hen kiti. Ama hung lhung manin. Nute mit khu langa na khum kit dei tan. Kei ve he lhom a lhom kit dei tan. Avang ka o vang chu na bilu va chu leng doh lou ding ka tahsan in na. Kipa me Pathen a pha in taona point khat kin jong kan la nom ja ka hung din ahi in. Tai masang vala sapa chu, kana lhim dan in anup dan dan chu. Khat cha cha jong na piang hi be na het ham na het lou. Kei chu la kana enjoy dan dan chu. Ken sa inge Hosanna ti in. Leng jouse leng, Pakai jouse Pakai nang nahi ti la hin. Khatna chun Pathen hi banga i ngailut uva, a chapa, na chapa neipeh u chu ka kipah uve tina la gil tah ahin. Keiho langa kihon chu ka hahsa jiuvin. I sopi pa dang dang in sahpi kit diuvin iti mu uvin. Ama jong ka sei khel lou le kol kuki hile kilom in. A o ama chun Saipikhup jong an kia in, hi teitei di he, alim ni ve na o i ngai le. Na, kipah lheh na thim thei lheh uvin. Ka chapa Hegin jong athim in. Ama hi ministry kana pat masanga, Manipur kang lhun til til a kana kivoppi masat pen chu jou a lai to vala sapa Hegin kho hi in. Ama toh ka kivop sunga chun ka ham ki ahung pung kit in, sot tah ka boi in. Tua hi kahung kikah jam hala ahung kahung theng jep kit in. I kihoupi le mi la thugu jong kisei thei lou, ka, ka, ka ti jel a ka long ahang jin. Ahinla tuni chana Pathen in hitabang a eipui khom u ka ngaito le loupi kasan ka kipah in. Chule ja um tah pate, pute ho jouse jong chibai kan bol uve, mipi ho jouse jong. Pathen in tuni chan damna eipeh uva ama mina i kihoulim thei u kipah in na. He nute ho jong i ga vet le amel u hoi cheh cheh jing in. He hoi nu jong lai khun na tousah uvin. Langa khun na tou ding ahin. Evangelist hoi nu jong imu le kipah mama jing in. Ama hi avangphan tah le ahoi in. Kei ama tabang hi lang niseh a la kasah de. Kisa thei hina ban kisa gugu jing a na. Thu jong asei thei u, la jong asah thei u, talent hoi tah chang uvin kipah in. Chule worship team ho, GMFDI worship team ho jong hi ajam pouvin. Tulang langa o jong hi pum ngai a ngai lha ta chu, tabeh a kati chu. Nikhat ni di dia chu, asahpi um bang jeng chu, a o chu, nin sunga window a kahung dadoh liu chu. Hilanga din van la sah uva chu. Ipi ham Lhagao Theng Holy Spirit ka feel chu. Van la sa tabang uva kho a o chu ging liu ahi. Insung langa chun Pathen ka thangvah e kati na hi. La phalsap ho, la sa ho, khong te ho, jong ajim gam talou. U Manglal la hoi am ta. Tukum Christmas kun lah cha khat na chu amam chan hi tho di kati le kana tho man hin. Van jong ka kisutu ahi tan. Kengkoh ni chul toh ka bag lukhu abona ka kikoi ahi tan. Phat ka nei lou jeh in kana sulha man poi. Ka chate ni phul phul uvin. Pathen in tu chunga ka kipana di san imun imun cheh uva. Gunchu tah le thanom tah eija u chu hi. Acha agim hi Pathen in eihetpi uvin Pathen jong alunglhai in. Mihing hinan ken jong kakipana sangtah avelin kaphongin ahi. Chule asun ajan a kichol louva hilai mipi touna dinga hijan hi alhipdoh jiuva, ajole andoh jiuva, ajole athih uva. Hilai ho ajoma kichol louva kachate ho hi. Atahsau gong liu ti tangin a, ahi amon chulai muna natoh. Sopi Thangsei khatvei hung ding o, kajolpa, kalungset dehset e Thangsei ahi jeh hon. Henge, ama le team ho hi, lou java kelngoi ching ho tabang ahi ve. Ajim lou ahi. Apat tho dan u hi. Hou neo khai le artist langa kipe thim kit in athadol thim in. Dop ding bol ding a la lhai mang. Ni adiam pha lung lhai lut tabang khat ahi. Sopi Thangsei vang chu khuti lou ahi. Agunchu dan, agunchu dan. Mu in anoute ana pe banga. Nute ho la gavah lele jia. 100 200 an choi lut jia. Ama khon anpe, ama khon anpe. Hung ti ji chu. He kati, mupi le muchal kabah hon hi, kakipah hon dan dan hi. Lungmon um lheh lheh na. Chule, sopi Soso Malsom khatvei hung ding o. WhatsApp a jih ding kati le kajih nom poi, mipi lang jong hin ve vo. Ajole pangal ana hisah uvin nati uvin. Sosom camera wala, officer khat nahin. Kei dinga kapute Singson ho ahin, Toto Som, Malsom. Ama hin, Silai ning in ana tou jin kiphat lam tan phone khat kho ana dom dom ana kap kap in. YouTuber la hi jong kahet lou, koi jong ka, hiche pa hi, Pathen thuphon ngai nom a hung tou kati le, phone hi ama hi ana tiu chu. Ale kei chun ta camera kap mai mai ham kati le, umdan chu, GMFDI te dinga hi, kapanna thei sun ta hi ana pang ahi. Janhi khat vini chun ahung in, tu hapta masa chun, sum tampi tah ahung pen. Kare, isei le melsen, kabat nu kakisah doh na, na ven kakipah doh. Tahi, ama YouTube hi half a na follow pi uva, subscribe ha bol a na bolpi diu hi. Akhuti lou kihon nan kangol teitei diu. Ama jong muchal a kanei u hi na, keiho dinga. Amu jouse cheng khat jong khanglou a ladoh a hung thah hi. Hiche chu WhatsApp mai mai kasei nom pon, nampi masanga sei nge ta kakigon hin. Ama jeh in Pathen kathangvah ahi. Kachu tuni hin kakipah mong mong in chule kichol louva tuni chana kachol tai kagim tai tilouva ipankhom nau in natoh kangaito le loupi kasan. Kakipah mong mong. Amimal a hin mu thei leu chun ipi pi chibai kabol uva ipi pi kapeh diu hitam. Ai, atam e. Lallukhu jong kei hop ding hile, double double a kahop jong dimset ding. Hepa neipeh ding jeh uvin tabang eipeh diu vang kahepoi. Kei lunggel a hi lallukhu, hepu PS dia dia hi, kisem tabang a, song sagi beh kapeh ding. Lunglhai ma chona, chapang phapen khat in amdoh in. Atao jongle dilsu, kineosah tah niseh a. Pung kah khat cha hijongle Pakai a dinga ladoh a hita gunchu tah namkong atol hi. Inam uvin ina tao uva kaneo uva pat a Pakai lamkai pha neipen tah kana tao e. Nang iti natao vang kahepon. Lhagao mi Pathen hemi kanam sung uva lamkai neipen tah ana kitao chu nahetdoh uva. Pathen in alhacha amaicham bel ding eipeh uva tunia. Pathen khohsahna alenpen pa ana hetkha hi nam vangpha ahiuve. Ala go a jukham namu kha uvam. Aneo te ana don hen lang, ana kinoi thut thut le vang melse mong mong ding. Akilop mo ding dan a kham le iti ding ba. Pistol khat akipoh ding, kham ding, agan ho jong kithing soh soh nam diu chu, kichat ding dan dan u chu na. Atua agan ho jong hi aphat thei dan dan u hi. Janin kah khat pang chu napen thah ding counseling a nahung jao ding kati. Ipi pa kiminvo ham kahepon, corporal ati ham, chopper ati ham khat. Asei ji jong kahepon na. Kaga doh hi chu ipi ham khat kati le corporal ham khat katui ati. Boi napen thah diu hi. Vangam ilut khom diu ahi kati chu. Najuipau vangam lut ding ta nang nalut diu ahi kati. Counseling a jao dingin kati min. Hepa koma neiseipen ne ken seithei ponge atin. Hepa jong agan ho cheng cheng hi counseling a khatvei nan sol ding keiho loi in puna vinge meithal a mo counseling a jao kan. Ken jong kakap thei tho nan na. Hiche lampang chu dipcha hi nang training chai kadimset u hi. Chomkhat kipu jongle asipon kapoh thei tho ding kei jong jao nang kati. Kei vang nanunga kadin jang kei ding hi kahe kache. Mit be khat kibe mit phalu hi la ta tin ngai chu. Ka kilop ti dan. E ke a lin lang thi mo che le thi thim khu kipo sen tin. Na gan ho si si ke o lo in ka khial diu. Ni ni kipo sa la lam nan hin khi sa ke nin tin. A lam be se lo ho ni po ngai na. Pengthahna poimo tai na tun. Chule tuchun hang langa jong phat kan mangin ka lung ahang doh in. Jani counseling a chun mi 80 ka val uvin. Hiche va chun nute chu kum 50, kum 60 hitau. Jesu chu Pathen ahi ti kiti rong ahi ngap lou chu atiu chu me. Ini lu chu me. Pathen ijat ham jong het nailou piu. I Pathen u kom jong het nailou piu. Kum 60 kai tai ti chu khat nu chun. Khat nu chun kei jong, ahi kati ja kahet lou chule hiti batai, hilou di batai ati chu. Ahile van gam i che teng hoiya che dem kati le, a Jesu chun iseipi uvin tin langa hon che uvin ti tin a chu che le kichai chu la ti thop mo. Ahi tipi a chu iti Pathen iti hithei ding ong na. Chinkholam dimset chu ko tala hi. Chinkholam in lekha thang le koi kachan diu ham kati chu. Na address a, ahi am ngai chu. Hegin jong dimset chu na. Doctor pu Hegin tin lekha kithot le, hilai la sapa Hegin chu chang thei hi chu. Koi ham kihe talou di chu. Hia chu Pathen hoi jutna diu jong hi akicheh ngai e kati chu na. Khatvei hi la hin phat chomcha le sei nge kati le. Ahilou le mi ho kakiphat lam kit in pastor hon ajo le chu po chu le nasei ti dom kati kit in na. Kikhol chu la ngai e kati chu noi langa. 80 90 hapta sa i tou uva. Pathen hi am pui e dih chan in. Ka Pathen che ti hiam lou chu lunghan lainat nom am chu. Tang chu kahung han khop set ne. Hia chu Pathen in i nam u hi, i boncha kei uva, Pathen atam atam chu, leiset a min ahou jouse jong Pathen hi chu la. Leiya Pathen tam jing jong le pao khat mai um. Jesu jong tam chu la. Nazareth Jesu chu Pathen u hi chu la. Hiche ahi hi akha kha akicheh cheh pa i het u hi kin kapuna pen in ahi. Hiche kakhohsah pen khat ahi. Achu counseling ding jong hatah tau tin, evangelist pu hin kei dingin jong. Ajeh chu lhagao mang ding hi tam behseh tan chule. Thilha sanga adoi le kau in asuhgim jong hi, agim nei van jan nia phabep kan tahdoh le, amersi tahtah jong amin. Hijongle amersi hong chu imu ngai kati. Ichan gei, ajo a lasa pang chu aluchang hodoh le najam diu chu. Akit a sah teng nan hodoh ding ta chu. Sidoi kau na. Nasatah a mihingte iti kachai ding ham ti. Jan ning kah imat pang chu jan nia chu thi ding hita chu la. Jan ning kah lol a kima suicide gu hi a Pathen ahuhdoh chu. Nupi khat jong akichop lhah got lai ta tui thapanga, pon sop hon an mu van pho le hung nungtol a hung anpui u chu. Thi ding chat ta chu. O kajai ti chu. GMFDI muna chin, nadam ding ei kiti ta hunga dam ta chu. Pathen thangvah na hung. Hitia chu kicholna ding jong aumpon na. I nam u i mi hiu Pathen in angailutna lim le mel asem eiho hi. Suhmangna dinga kichol louva Satan hin pan ala ahi. Hiche dou thei leu hin idam diu ahitai. Tuna langkhat na kidem kisei chu ngah phat nei tai macha cha ahipoi. Jan nin jong nute ho hung uvin pastor khat in damna thuphon o atho ho athusei ho anchoi kit uvin kamu nai e in vetsah sah hiuvin e kati. Akana poi atao te. I nam u damna ding counseling bol u te. Thilha sanga doi le kau man ho sulham u tin. Dam u hitin. Lhagao vin dam u tin counseling a lut a pengthah u hite. Pathen chu chu adei e kati chu. Lhagao gal hi chu tukum i gal u hi, hallelujah. Tahsa i la tete vang vai thei poi. Abul langa Joseph toh kasei hon chu me. Lhagao gal hi, Pakai in, ipi ham, amasan ama lenggam le chonphatna hol masan, hicheng se chu nakipe ding ahi ti chu, pe ding amsa hi ama lenggam hol u te kana ti hon. Hepa nei na pho hon in. Nasei khel hon tai, thip hon tan. Tutun Kuki len kadei atin. Anga lal besa keini chu ipho hon hi chu. Keini jong insunga kakeu hon in, katao hon in. Hepa nan hethem ni le anuijat di dan kati hon chu me. Hichu oita chu kium chu, abula jong keu kakiphin u chu la. Asamsau pau ni khat kakiphin doh uvin. Pakai, lhagao va kagam u damna ding neipe uvin lang. Tahsa gal nakoi hi kakipah uve kati u le. I kipana ram hi pra ta chu natao ham ati. Hibang lunghan atin. I lung u hana samjang te bol diu ampoi. Van le lei control he pam hi chu la. Abona het soh kei hi chu me. Pu Sial ahung in nikhat. Kei a pa potdoh a pat in kahung nom tapoi. Nangho pa imacha kidong thei hi. Nangho pa imacha doh thei lou, ama na sei chu sei jeng in. Nidang lai keiho pa toh kidong thei hi. Kalung ahel a kangai e. Achilai a chu, tahbeh hi chu. Natoh diu piang sei tau ta, lol i me le mi na seidoh chat chat chu. Ata kidal mang phat na doh dim talou. Na dal doh va behseh na ta kei chunga lunghang chu. Abona josa ta chu la, hallelujah. Mun thenga mo ni pi abol mi genthei val u chu la na. Atoh dinga thilgon um in kisurrender louva, ahinauva kisei a. Hilai Thangjing ha, Thangjing. Hilai mol a jong keiho sugenthei dingin nahung go uvin, namiteu seipeh in hin sol hih uvin e, ahung ule mi thum katha ding ahi ati. Chuche chu Doctor pun jong ana seipeh in, keihon jong kaseipeh uvin. Chuche chun samsao pa jong um jeh chun aman jong, chapang ho chu thu ana pen, Pu Sial in jong thu ana pen. Ahi chuche chun ana che teitei uvin ahile. Chuche chun vangset nei toh tauvin e. Asei lou khat cha nam ji pon. Hita chu ahung lhung diu se akiseidoh jiu ahi amaho chun. Tun vang Pathen eihoupi nau hi, tonsot gam lhunna ding bou a eihoupiu ta chu. Amen. Hichu chu tahsan chate a di hichu la chu. Gal um di dan, ikiven di dan u chu khat hon abol di ho kiseidoh. Tah khat pan tonsot gam lhunna di eiseipeh u. Hallelujah. Kei vang kakipah ji dan, kakipah chim thei lou ahi. Ahinla tuni hin, eiho jong tonsot gam ilhunna thei diuva chu ikivenna thei diu Pathen eihoupina Bible chang khat chang ni kahin simdoh nom e. Thusei ding gun kahi pon, kei, Doctor Hegin hi ding ahin ama taona point khat point ni, ga nei ding kanop jeh a chu kahung din ahi bouvin. Nute ho hin kahung din doh a kahan ji le thu kisel gu khat khat kahin sei ji kha ngainom ji uva chu ahi khat jiu ahin. Isei diu ahi kum lhung kei a tama tam um nalai. Non nahet lou, seidoh lou dimset nahi. Nikhat thilsoh sese jong kasei, nilhum jong le kasei jou lou ding ahi. Hiche van hiti neiti uve. First Peter bung 5-na, chang 8-na, chang 9-na hi, ana veu te. Lim geh chan um un kihong phauvin. Nakidoupiu Diabol chu keipi bahkai kitum abanga, koi kaval lhum thei dem tia hol a vahle ahi. Tahsan det tah in ama chu dou un. Vannoi leiset chunga um nasopi cheng u seu chunga jong, chutobang thohgim chu chusoh kei jeh ahi chu heuvin. Pathen thangvah in um hen lang. Adeh din tu chunga hin, thilsoh ahin, ibonchauvin, ahilouleh, hahsatna, minsetna, gentheina toh lou umpouvin. Alen jong alet dungjuiyin atoh in, aneo jong aneo dungjuiyin atoh in. Hiche kijepna, kigonna, kiphonna ahijeh chun abonin achusoh kei. Ken jong kahinkhon haimil pong kate, tuchung thilsoh a, lhepna katoh le, hahsatna katoh le, kamitlhi longdoh jat hi kahinkhon along khapoi. Ka testimony kana sei jin, Christa jal a suhgim a ka um a, eikipui mang a, eihung kibulu thu kasei in jong, in chikeh jong alhing pon. Pathen in, aumdan chu kaji toh ki ka testimony jat chom chom thu hi, imacha ahipon adou deh jeng e kei dingin. Tu chunga patepna hi asang val e. Koi ham khat in मेरा दिल na, ka dil, मेरा दिल पूछता, मैं दिल से बताऊंगी. Na, kalungthim eidong ding aumpon e. Khat in hoitah in eidong le hoitah a kasei ding. Tuni chan eidong ding vang kanei pon. Athuh in asang in agil in ahi, seichim pong kate. Ahilouleh patepna kiti, test kiti, ahilouleh suhgimna kiti, ahilouleh hiche keipi humpi bahkai banga koi kaval lhum dem tia hol a vahle kot phunga ding pan, athanei dan le anatoh kidan dan chu seichim pong e ken tunin. Ahah in ahi. Mimal in jong ithoh uve. Tunin jong cha taona imana ito vang uva, jan nilanga pat chun thil hoi kagel in kei jong, kamitlhi along in ahi. Lungkhamna mitlhi along in, pohnatna mitlhi along in ahi. Ipi jeh inem? Hiche laiya ahung jeh a, gambih a alamkai thudoh anei uva akah u. JMFDI taona naman, Pathen nabel jeh a chu, hiche nangah ding ti loi. Ahile khosunga houbung lamkai, ahile chairman, secretary na tu ho jong chu, Pathen koma na taovin, Pathen toh na kihouvin, Pathen thudih tah na kimu tan lamkai thei pon nate tia doudal na chang u. Abona keiman kahet u chu na, i hung kikon tenga hung kitaosa, kihou ahi jeh chu, na pen ho chu, no na kisei to lou mama keiman tampi kahet u. Chu jouse chu kagel le kapun ahi. Jesu Christa leiya Bethlehem a apen a, adoudal ho le, aseilem ho le, tuni chana Pathen a eipui ti ho chu, itobang mi ho ham, hiche chun heleu chun apha jenge. Hiche chun he jeng tangun, koi ho ham Jesu doudal ho chu. Angol khat cha jao lou pi chu me. Lekha jih them aching doctor, aching ngen hi bou chu. Jesu doudal a pang kigo ho chu. Tunin hiche jeh chun i dou diu atam atam ding. Tunin tilkhouna neocha lai chu keiman kanei nom jeh chu kahung ding ahi bouvin. Ipi ham i thoh soh kei uve, i thoh soh kei uve. Ken jong hathoh in kathoh in, aning aning a i thoh soh kei uvin, molne jong i mu uvin, houbunga le khosunga kinodoh jong um liu tan ahi. Hijongle, tunia Pakai vilna Pathen Lhagao kamchang hi, tonsot a bei talou ding ahin, hiche jal a genthei thoh ho chu mi vangpha ahi. Keiho jong attack kamu uve, kichom beh beh in, kijat chom chom in eihung attack uve. Kalung adong ngap in ahi. Chomkhat sung chu kakiheina jouse chu mihing umlou tobang jong kagel in. Vannoi a hi umlou bang jong kakigel. Kanung kama kave jin thimpi ajingin. Hahsatna le gentheina ngan meilom bangin akitol in. Twipi kipal bangin kapal in. Kahinna kathisan jong ana kangmang tan. 7 point bou kana nei in. Doctor Hegin chunga jong kakipah in. Mun khat na eisol in, district langa eikouvin nikhat iron eikhai in. Hiche vana thisan hung kijop mana hatlou le ban vet ding ahi atin. Kei vang chun tu pehna Pakai in eivil pet le Pakai toh nomtah kamkhom pet hin che tange ti chu kei kakilunggel ahi. Hin nomna jong lunggel kanei tapon. Kathoh ho chu abon seipong katin, katoh ho chu seipong katin. Mihing in lungthim in adol kalval i toh phat jong aumin. Mitcholbai ho kaboipi a, amaho kipana ding kagelna jong, mi mol a dingin alhingset tan. Kaji kacha, kamou, katute kaboipina ding jong alhingset kasa tan. Katohkhompi ho, evangelist ho loule, ushers ho, alunglhaina diu le amaho hinkho ding kagelnan jong lhingset kasa tan. Damlou asun ajan a, akithat go, akiman go, akikhaini go, akikhen go, mithat go, doi bol go le kivat lou dimset chu, nilhum a kakiface pi jong chu gim kakisa khop set tan. Nampi maha, nampi a dinga doudanna le seisetna le suhgimna kachan jong chu anasa cheh kit in. Asaina Satan in hiche kikah chun chance la a suhlhuh teitei a, hoilai chu alhahsamna um a, hoilai chu kaval lhum dem ti chu Satan tohgon ahi. Angle chom chom in na hin tong in. Insung kikim a, kinui khom a, kituhtoh a, hallelujah kita, kilam khom a, in kine khom a, kinui khom a, ka insung u jong bom aging lah lah jeng tan. Mitlhi longa katohkhompi ushers ho, evangelist ho, mitlhi longa tao ho jong amitlhi u um gam tapon. Satan in achi chom chom in nungah melhoi tah tah jong anjang in, sum le pai jong anjang in, ahiloule ngailut umtah nu le pa kinaipi cha cha jong anjang in, chule tahsan umtah tah ho eitaopi dinga igel ho jong ahin jang in, abang le bom apoh in, abang le khohelouvin kana thimil in chong chu, itam khat tan damna chang nei nei u jongle Pathen in amusoh kei in ahi. Kho kahet lou ahi. Kei kamui kati chu kaimui. Jingkah pung 6 ma pat a pung 8 chan chu aimu kahi kati chu. Kahung khah doh a nomtah kamang kakisei a chu ka upa khun eivet ngam lou ahitan. Kanao hi doctor la kipu jongle ama hi ati la vot soh tan. Doctor pu ding hijongle itham ngam talou a evangelist pu chu ako anga uva ako u ahin. Hiche va chun abon uvin taona mang uvin ana kihouto uvin. Hiche last pen a, mi kihou kaja chu, thuphon nia hilai a thisa khat hung kidom lut nu, natham a avot tai, athi tai nati nu toh chun akibang nai tai, eitiuvin, nupi ho chu anui uvin. Kavat lou ding ahi, Jesu mina kalumdoh thotho ding ahi kati. Hichea chu ka upa, kachunga ka upa, ka unu, ka mounu, ka chanu, Evangelist Pu Amos in, ina tuh uva taona in neipi uva chu khu kan het e. Ahi chong chu, seisetna tah le, demna tah le, ahilou langin iheidoh pi uvin, kalha chu ase thouvin hijongle, Pathen kakipah e kati. Thimil liuva lhepna kato ahi. Attack eikibol ahi. Hichea chun kasei nan, thilong la hung ho chu a-eu liuvin, janhia pumpi a amaho mi thum kaplih dinga kihunga, keiho joh thum, eiho joh thum, ithi tauve tiuvin, DI hung, mithi ajon u chu pohthe thu jing u chu. Kei mang sung sese a chu na. Hiche kalup sung kakhu het lou a kahung khahdoh a. Eiho a dinga flat khat jong hung kipe u chu la. Kum 3 sunga hiche flat hi keihon kana boipi uvin tunin nahon nachang tauve tia. Hichea chu sign kakikai. Mel hetlou upa dil kichen asam sao tah khat chun flat chu achoi a. Hiche flat na chu sign kakai u. Ka sign jong chu ahoi ahoi a kakai le. Evangelist pu khun ijang tan akile langin tukhun ahin kai in. Hichea chun flat chu ahoi mo nei le kalung ahang kakhahdoh ang chu kaphul chu la. Ipi nagel a laitah chu sign chu bungbulang tah nong kaham na mihem a ne kati le. Mang pou natahsan dem tin. Amang ai vanga chu in um chu la kati. Pa mai chu me. Abungbulang tah chu nong kai se na kati. Mang hi bou chu tahsan ding lou pu chu athu chu kati. Kho helou li le thimil liu liu a chu Satan jong attack eibol uva Pathen jong eijao chu. Aha ha hi chu. Aha ha hi chu. Nachan phat le nahet ding, nachan lou le hepon nati. Hitia chu koi kavalhum thei dem tia vahle a, hol le valhum dinga hol le Diabol chun khat cha cha ilhaso lou piu chu. Taona pon tho ta nunga mi thum um uvin chiuva hin phat chule chiuva tou jiu ahin. Huin kikhen se le nute hon ka number la thum u. Ka chapa toh, ka naopa ding toh, ka upa chapa ding toh, sepai pa ding, tia mi ai kha khan u le. Taona kihung a kalunghang a kahung lou ahitai tia thum uva hung lou ta chu. Nangho dinga chu chu lhepna ahi kati. Nute ho la anung langa tou uvin ahung jiuvin ahi kati. Amo nasan dinga chu, eiho dinga neocha vang amo dinga chu lhepna lentah chu. Na um dan chu. Kon khat chu insung miten pum dou a dou a hung le, hilai a mel amu jong le jipa na lhun teng le molna, mol ne kium kit chu. Ipi ti dan a thilse jat kibol a kidou dal louva. Tuna Pathen ihou khom u chu kidou dal thei ham. Keipi Bahkai banga valhum gupa program hi chu. Hiche ho jouse chu vana ilal lukhuh diu. Ichapau, Golhang Josong chu. Phala sile banga lekha thema chingai ti dan a, nani Chinkholam khu natahsan ham ati uva, ahouset. Achuva nachi kalse chu hung doh tapon nate doi a kibol tabang nahi ding ahi tiu. Ama jong kalung adong e lang in o kaja ja jeng e ti chu. Ahilai kahung phah lou le kahi thei te he. Pathen koma taova, Pathen oja, Pathen toh kihou chu ti nom a nom tam koma dalha jou ding ti chu. Na. Angol chacha, ABC lou chacha, tou na nai gel u chu hiau eini vet u vet ta. Pastor Onkho pa kapu pa he. Taona pon tho mama ma he o jong hatna. Lhagao mitlhi anei chu. Keini ABC Jemkho te kahet hon ahin. Kasei ji le nuisat un tunin. Hiche laiya, ikidoupiu Diabol hi, ibon uva idou diu chu. Amen. Ibon uva idou diu chu. Hiche nampi suboi teitei a, tahsan a chochavai teitei a, itahsan u sudai teitei a, suboi teitei ding. Hilai natong khom ho jong, kakitu uva, kakingai uva, kanui u chu. Iti phat lai ham khat na chu, eisuboi diu chu. Ingai tahtah, mi tahtah, tao ho maman, eisuboi ding chan u chu. Pathen in tuna mitlhi eipeh kit u Pathen kathangvah chu. Nangho Bible khat na chu nangin adih le pha navet namu, ahivanga ana hilou ahi ti chu. Satan in jong vantil mel aputna mi alhep thei chu. Hia chu laiya amasan jong pastor pan ana seitan. Hilai mun hi, lhagao mei tina mun le thil dang hilouva, hiche mitlhi a Pakai toh, inam pumpi huhdohna ding, ahijeh chu len behseh in, aneo ho boipi pou te kati. Inchen semna ding hilou pi, sum holna ding hilou pi, nungah holna jong hilou pi, gollhang holna jong hilou pi. Na kigel u te kati chu. Nahung a Tulai chu va atao ham thusei ham ading ham khat chu naga suboi a, naga kideipi a, naga deichat a, na ham khat naga suboi a. Hilanga alamkai ho alhu le chun koi lhu dem, nam lhu di chu la. Hichu chu gel angai e kati chu. Thil jousen phat anei. Thingphu phat ana um a, bodoh phat ana um. Solchah Paul in, kei lunggel hile ati chu na, ama toh kitekah na. Pathen in thingphut dinga sol lai tah chu bodoh lou chu ama. Bot in ati le bot di, phut in ati le phu di chu. Tao in ati jeh a tao chu. Hallelujah. Thil dang vision nei in tao pou te kati chu. Hiche lungthim chu Pathen in amu chu. I mei tiu chu thilha imat hon jong amu ji chu. Jan nong lai in mai auto a um chu. I in u hi an vetna auto sunga chu thilha chu peng ta chu. Ahile naonu chu hung dam kahin aman cha ka om e ti chu. Lhanmol a cha ka om kam le. Athilha ni ho in langa vetna hung pen a chun kin kihe ka umpi ho chun ahepoi ti chu. Kei vang chun vantil amu kahet phat chun kakipah in. Ka umpi ho chun iti dan a, ahilai kho mu le peng ham ati uvin alungdong diu ahin. Ken vang kahet chi ne ti chu. Pakai vantil ho um chu ahet chu. Thil ho jong kicha uva kihot hot u hi chu. Hallelujah. Hia chu amaho hi angle chomcha ihinau. Eima eima hina chu, eilhem uva, hiche ministry suhlhuh ding, atao ho lamkai ho suhlhuh ding, hilai mun a ho suhlhuh ding, ajole nampi hi chai ding ti chu Satan lunggel hi chu. Tunin chingthei ten hing ute, lim geh chan kihong pha uvin ati chu, hallelujah. Nakidoupiu Diabol chu, sakei humpi bahkai banga, koi kavel lhum thei dem tia, hol a vale in, ama chu tahsan den dou uvin ati chu. Tuna lhagao mei hat tia iti uva pan ilah khom u le. Inam u a, kei le hepan kasei phat le agang e nati jiuvin adamsa hi chu. Amasan keima gam le chonphatna hol masa uvin. Hichengse chu nakipe diu ahi tile. Ingaichat u chu hepan ahet chu la. Vantil gil ho imat lai uva sei chu me. Nagam uva, koimacha gam a umlou thil mantam ho hi. Vannoi mite naduchat uva. Nangho tha chimit in natiu ahin. Pathen napeh u gamtheng le thil mantam um pa hi. Ama tahsan uvin nangah uvin nagam u subuh hih uvin ati chu me. Hichu chu ha sei sei le ima akit uva na. Haosatna jong Pakai a umsa hi chu. Pakai dihtah nam miten lungkhat na inei teng ule. Hiche haosatna ho in kikhutdoh diu ta chu. Eiho crorepati ngen hung hi diu ta chu me. Tuna, lai a, bang keh dia dua kachen vang kalung olmo lou. Pathen in alei haosatna akoi chu eiho gam hi chu. Hallelujah. Kuki le nam hi chu me haosatna chu. Ihe tauva. Ahile seidoh u kei hin tikit uvin nati uvin. Iseidoh kom kom le pha chu. Aumsa chu me, hallelujah. Hia chu tunin hiche Diabol idou theina dingin pan lau tin. Khat le khat lhadai na theina tong pou tin. Kei ding jong tao tao. Evangelist pu ding jong tao tao no. Mitlhi lunga kakitu ta taona kaman u chu ipi na ma u ham ipi na jeng setpiu ham na. Nei taopi tang u ne. Kachaten an ngol a dilsa tao chu ipi chu, tibukim lou jong kithip don hung tou ro hi van vet da me kiti ngai em kati chu na. Amaho jong chu taopi nang chibai bol in nang lungset tang, lungsetna nge u chu me. Pakai lungdei pa, Pakai lunglam pa ihol chan uva Satan chu josa. Ikingailut chan uva Satan chu josa. Pathen in insuhtheng, nam asep chil di chu. Tahsan kicheh lou, lungthon nei ho jong hiche lai muna kona, asep chil nalai di chu. Lungthon nei a tou ho jong amu chu. Thil dihlou gel ho jong amu chu. Kina, kinil, kimitthip, lunghan, loi tumsem, kibung khan, kilang khan ati. Kithangset ati. Hiche jouse chu Pathen gam lut lou ding ati. Kei vang chu kakham a kadou tal chu. Tuma lama nute khat hung intin. Oi, api ta hoi kati le, chouki hi tamcho jep in e, chouki kahol seh le kamu hih e ta. Hitabang hon nadem nu kati le, savun khusan tin na, hiche avangpa hi chule chun phana ata ta. Ahile, avangpa chu, ijat tabang nadei em kati le. Kachate toh, kei toh, mi li lang hu kahung jiu, ja khat akichoi le le kichang lou. Nga beh, gup beh, som beh, ana cho tong o, api atin ti. Henge, nge, na ve nange. Ina ijat nakoi em henu kati le. Kachan cheh uva da kakoi a val vang umlou pi chu atin. Kei dong khat beh hoi ta kha in sahpi tang o, nang khu langa vah thei jep kati le. Ho kare hoiya vang chi chui thei dam, nang chun nachoh thei dia, kei hon hoiya kachoh thei diu ham. Hahsatna le, minsetna le gentheina chu, mihing khat in abol dinga chu kidet thei a, eichan dinga kidet thei lou chu na. Thilpha chu min abol dinga khu kilom kisa in kibol thei lou. Lai muna touna lhahsam le, mi khat in chouki khat khat in chule, asitna ding um ta hi ve ta. Alungdong jouse na kilah thei ta chu. Khat khat in chu le chu ha lou pia, kei chu chouki cha dinga jong chu ti jo. Kivaihom hom, kingailut nau chu chu hin. Ibona genthei thoh dingin kigo te kati na hi chu. Ama na thoh sang ken thoh jong kati. Namdamna ding kei hatao jong kati. Namdamna ding ken pan ha lang kati. Minset jong ha thon thon kati. Ha dou dou kati. I kidoupiu Diabol jong ha dou dou nge ti chu pan lau te ti chu Jesu mina i kitep nau. Hia chu Pathen phasah le phat kit teng jongle, khatvei beh hi nomtah in nani khat hi kidong to te kati chu. Pathen in ijat nei vam iti te thakhat i tau chu. Hichu jong hi counseling time jong khatvei beh kimangcha le hon asipoi kati chu. Hia chu taona nei utin Pathen atup pen khatcha kidalha louva Pa kom i lhun theina diuvin kingailu tin kitaopi utin. Kotbula ding jing Diabol chu i tatu tun dou utin kap mu te kati chu. Nungah mel a ngo jong kap ding, gollhang mel a ngo jong kap ding, sum mel a ngo jong kap ding, tehse mel a ngo kap ding chu kicha hih tavang. Satan in vantil mel a puna ama na phatsah dan dan a na toh ji bou. Hilai mun suse ding le Pathen na kitohna le ministry suboi doh chu Pathen adoudal thotho ding. Adonbut thotho ding, lolhing hih ve tau. Achu pan i la khom jing uva, i kitaopi to jing diu ti chu Pakai mina i kitep nau hen lang, kan mang sot tan ngaidam, kei phat ni chan chu hitan tin. Mi khatvei taokhomna khat ga nei u tin a. I nam pumpi uvin Satan i dou jou thei uva, galjona nei uva, Pathen koma pachatna nei thei dingin taona chomcha sot lou pa nei u tin, ken tao chaina ning kitin kei phat na chaina hi hen. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Satan gal i dou jou theina diu. Nampi mei kitina muna hung hon lhagao mitlhi a, lhagao mei tia hung a, mi suboi ding le, mi sunophah ding le boina sem ding ho, Jesu mina doudal a um theina dingin tao. Hallelujah, hallelujah. Pathen in nampi angailuna vilin, Pathen lhacha ho dingin tao te. A-o aja gollhang Robert ahin. Khut le kenga aman khom evangelist pu ahin, kei kahin. Keiho ding jong taona kangaicha uve. Hangsan tah kichol louva Pakai na katoh theina diu, lhagao mitlhi puma galjona kanei theina diuvin taona kangaicha uve. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Oh, Jesus. Kanam pumpiu kidalha louva nakom kalhun nadiu. Khat jong kidalha louva, oh, vannoi in Kuki lena thil mantam um hon mudoh uva, vannoi in Pathen cha hiu ahin hetdoh uva, vannoi in atahsan hiu ahin hetdoh uva, vannoi in tonsot gam lhunna di lampi ho kona muna diu, ahin holna diuvin. Oh, hallelujah. Tahsan chate ivangpha uve, Pathen cha ihiu hi. Hallelujah, amen. Hallelujah. Pathen cha ihiu ivangpha uve. Pathen cha ihiu aloupi e. Pathen cha ihiu hi akidang e. Leigou tate thei ahipoi. Leiset haosatna, sum le pai, minthanna, sana dangka, nungah gollhanga boina ho, O Pakai, nanga ding imacha ahipoi. Lhagaova haosa le nagam lut dinga neidei u ahibouve Pakai. Kanam u hi nangailu e. Hallelujah. E Pa. Sugimna tamtah kasang uve, tunin kachang uve. Kotbula dinga koi kaval lhum dem tia vale Satan. Mel chom chom pua mi phu dinga vale ho. Na o jasah in Pakai. Counseling a hon lhagao a counseling a lutna diuvin mangchan. Nampi taona hon jong lhagao mitlhi pen lang. Hilai mun hi nungah gollhang kideina kihelna mun hilou. Hilai mun hi politics a khat le khat kidouna mun hilou. Hilai mun hi sum le pai holna hilou. Hilai mun hi inchen semna mun hilou. Lhagao mitlhi a nampi huhdohna dinga taona mun ahi. Mun thenga Pakai nalhen e. Hallelujah. Athenglou jouse nangman nodoh in Pakai. Oh, daldoh in Pa. Mihing mai Vaiphavei a hung ho jong nangman sumang in Pa, daldoh in. Mihingte lunglhaina dinga hall a nalhacha kamu jongle nangman neisumang un. Mihingte lungthim kipana di hall maimai a nangma doudal kamu jongle Pakai neidonbut uvin. Lungdih tah a nalhacha kahiuva nana katouva, kanam pumpi uva dinga ga phasoh le lhagao mangman kahi theina diuvin napanpina kathum uvin ahi. GMFDI mun hihen lang, mitchol baite kikah hihen lang, atongkhom ho kikah hijongle, ahung suboi thei le, attack hung bol thei le, eisudai thei le, eimusit thei u Satan mijah ho jong tunin Pakai amkha le nangin nadaldoh dingin kataove. O, lim le mel hoi tahtah pua, chihna themna mangcha jat chom chom a kichom chom a, nanatohna suboi dinga kigo Satan natohna ho jong Jesu minin kanove. Hallelujah. Doi le kao nasuboi, thilha sanga nasuboi a, lim le mel mang hilhil a asugim ho jong Nazareth Jesu minin kanove. Nalhachaten maipha velouva, nangma kavet uva, nana katohna diuvin nakomin kataove. Loupina hung changin Pakai, kanam pumpiu nadeidan tah neipui uva, neimangcha uva, hiche kakidoupiu Diabol hi kadou jou thei uva, koi valhum da hall le pa kasuhgim theina diuvin lhagao hatna neipe diuvin kataove. Koimacha kabol, vannoi leiset a nathilsem lah a alulpen le na-itpen kahiuvin, nanam le nacha kahiuve. Hallelujah. Kakipah behseh uve He Pa, nang kathangvah uve. Mailam a napanpina kangaicha nalai uvin, kipa thu hinseiyin kabon uvin, hatchungnung Pakai Jesu minin kahung taove. Amen. Ikhut beu chu ol behseh in, ibonchauvin kipaonau jalin khut ana beng ute. Pathen vahchoi la sa dingin Rebecca le Ngaikim, amani hung masan tin, amani asah chai chai le Momoi jong gotsan nom in lang, amani asah chai le hung dingdoh pai dingin, amaho cheng Pathen vahchoi la sa dingin kou tin. Hiche sunga chun ikiphalna khamkham ana sep khom kit utin, nungah hon eidonpeh kit le kipa uminte. Leiset gou hi mang ding ahi ti chu kan sa hon ding ahi. Hello, hello. Tuni phat hoi phat pha eipeu Pathen amasapen in kahin thangvah in. Chule, ijo a henu thusei chu kalung alut dan chu. Ithem ama um hile, tunia hi Pathen in hitia hi eiho kikhop khomna ding ahiloule thil hahsa tah hi ding ahin na. Ama kei tulai ahiloule phat masa kona kataona thupi pen chu, henu hi um, mihem hin khatvei chu Pathen in itipeh nikho lhin le chun kithi ding ahin. Hiche nikho a ama dinmun tuh thei ding khangdong kahol a. Hitia chu Pathen in eimapui thei ni dia chu khangdong kataopi ahi e. Pathen in koi aman ding vang kihepoi, mi khat beh eiman thei ni diuva kataona ni khat le guilhung ding jong katahsan in. Chule nu le pa te, u le nao te ho jong ana tao jing hiute ti chu kahin tepna nom hin. Tun lungsetna khang ti lai hin sang e. Vahchoi la ngaitah tah in sahpeh u nungah Rebecca le Ngaikim ahin, nungah Momoi. Amaho jouse kipa vetsahna khut ana beng ute. Abonchan ana dingdoh ute. Doctor Hegin chu le in dingdoh sah diu hetsa ahi. Dingdoh utin Pathen loupina ana samphong kit utin. Eiho neisun sun in ana peng ute na. Hallelujah! Amen! Pakai phai! Phat jousen! Hallelujah! Enge, Doctor Pu in itousah nom phat phat le in tousah tauvin tin. Tun Pathen kithopina chang puma phat mang dingin Doctor Hegin phat ipe tauve. Amen. Ikipa soh kei u hinam? Taute, taute. Pakai, nangin neingansena bangin chulai a kahung ding tan. Nangin nangailutna chate jah dinga pha nasah jouse naseidohna dingin chulai kahung ding tai, Pakai. Nangin kaphat u hi neivop peh un lang, nalungdei bangin neimapui uvin. Nadeicha cha neiseidoh sah uvin lang. Neiseidoh sah jouseu kalungthim a kachinten thei uva. Pakai, agilou pan muchi kitu thulhem a muchi ho achop mang banga manghil pai jeng hilou a, apha lai lai a chu muchi hi dingin kalungthim jouseu nang neisuh thengpeh uvin lang, neisuh hoipeh uvin tia Jesu mina nang kahung tao ahi. Amen. Toute. Evangelist nun thusei chu phat che lam kahet lou hin, minute 5 ham bou ham kati ahile minute 40 lang ana la in. Nom kasa lheh jengin ken jong seipai le nom kadei ahi. Hijongle, eigel khoh jal in aphat manlu tah ei ot in kakipah e. Ama jal in jong avel vel in Pathen min ithangvah uve. Kei jong ka nervous thim in, kakiphalam thim in, ajeh chu chulai a kahung louna sot tan, lhakhat val kadin louna kati hin na. Ka on kah kah le vang chu kahung jap jap jin ahin, Saturday ahilou le Tuesday ti ho vel le ka chuti ni kitoh le kahung jin. Tulai dehset vang kahung man lou ahitai. Ajeh chu ortho surgeon hi Lamka khopi a hi mi ni bou i um u ahin. Kei le ka sopipa Doctor Pausiam Tunglut ahin. Aman chuti alah jeh chun kei bouseh kahin. Tulha, lha kichesa kichai lam le tuchan gei hin kaboi jingin. Niseh in operation ahi jing jengin, kakhut jong hi tuhin akham lheh jengin, glove kabu bu na jal in, jeh in. Khat in hung mehpeh le chun kakipa ding ahin. Nangho nakimeh tauvin, kei meh ding umpon, kachangsen kadingin, phamo kasa lheh jengin. Chu kagel ahile, May 2023, date 3 a pat, date 5, date 7, date 10 kikah a, mi 200 val Lamka sung maimai hung kisukha uva. Ajan khang khang a kahin boipi uva, niseh a nilhum a operation kahin bol uva, kakhut kham chu kahin geldoh in. Chuche feeling chu kahin nei na hile kalung jong ahel ngap sai. Ngai vang kangai poi na, gim aum lheh jengin. Ahin, tuin akham in, ahivangin thilpha dinga kham ahi jeh in, kakipah e. Hitihin, kalah le mi alengdoh jiuvin, holiday ache jiuvin, kei vang galboi a pat a khatvei jong holiday che kha nailou kahi. Delhi a kaloi ten jong in sei jiuvin, nagim behseh tai, hung touvin. Na umna ding jong, three star hotel hijongle kahin koipeh ding ahi, atiuvin, eitem uvin. Hinlah, tu phat laitah a ken kanamna katoh lou a, kami kasain. Eipoimo laitah chu iti ken kajamsan thei ding ham. Nikhat jong kakichol lou ding ahi kati peh. Hiche gal hi um jing lou ding ahin, kabol thei chan kabol ding, gal ijo phat teng le vang, kei hi foreign trip che nom kahin, a list tampi kakikoi ahitai. Aphat vang ahi naipoi. Chuchu ahin ven, sopite ho, leiset hi ipi ti hitam, idinmun u ipi ti hitam, ti hi, tuni kho in athah beh in gel u hitiu ve. Three Idiots kiti movie, Aamir Khan in athoh a khun ipi asei em tia ahile, a principal pa un aphoh uvin, aloite Farhan le Raju chu, nangni lhohbu hi bazar a kijoh le aman aman tam ding ahi ati chu. Ipi jeh inem itia ahile, namang lhom behseh lhon in athah set nalai ati chu. Nalhohbu namang poi, kijoh le first, second hand, first hand, first, ipi tiu ham, ho khu tabang hiding ahi, aman aman tam ding ahi ati hi. Jeh hin tuni kho hin abang kom le imite jong hi, ilhohbu hi mantam thei lheh inte kati kom atam e. Jan hi khatvei nilhah jong chun nahet diu hintin, accident aumin, Thingkangphai a. Nahet soh kei in seitam angaipoi. Kei OPD kajo jo a, operation khat dinga kakigot kahung potdoh chet le casualty ahung lhungin kaga chen ahile, a shock, kho helou ding dinmun a hung um tan, pepin thisan kakhai peh in, ajan ma men operation kana bol tai. Naosen chu vang athi tai. Date 24 ni chun, chuchu umchan chu nahet diu hin, nahet, chuchu seisao dan katin accident umdan chu. Sunchang lai a um ahin. Khat chu hile nilhah pung 9 a um, date 24 January ahi. Sun a hi ka in uva natong ahiuvin mistri kakou hin, chuteni jong chu. Nilhah langa hi program khat a gache u. Ahung kile langa hi agari neo ahin tolpa khu, Bollian kiti muna khu, petrol pump koma thakhat a hung kislip in kakilhu e ti chu, jukham kahipoi ti chu. Amai jouse adup in. Accident um jeh chun kei jong kaga chen pung 11 vel ahin. Hospital casualty a chun. Ama na hin kidang kasai. Chuchu ipi ham tia le kaloipa khat ahung kit in a car in eihung pui in kei gari neo chu kaloipa khat ahin tol, kahin tolsah uvin keini casualty lang gari in kahung hon in ahile. Mata, New Lamka, Damkam Bazar a nupi khat. Chupa chun ahin pu kha kit e. Nupi pa chu, nupi nu chu kho helou in ahin pu in chuva khat akijam in, khat pa chu anei kei in. Tichun aum in. January lha mama 13 chun. Auto a thingpo a che, auto a high road a thingpo a che, upa khat le achanu. Anunga auto a thing aset dimset u. Driver anung lang onlou jeh a, alang langa driver panga beh u. Chu Buallen kiti mun mama lamsuh a khu Buallen chu nahet uva mo, ahe hen khut tung diu vo, Buallen hoilai ham. Na, Green Hills Resort iphah masanga khu, pha masa penpen, aken tou lai khu. Na, check post um bana khu. Chulai chu ahung khun thakhat in a auto brake ache tapoi ti chu. Hat speed a che chu, upai umlou phat in driver pan jong. Chilanga che leu hen lang kolai, akomai len lha diu hin bang khu taute tin bang lang kaneu uve ti chu. Chua chun khat pa bil aleng lha in. ICU a um in, thisan alut, min akeng achip deh jeng in. Tun kei koma admit ahi nalai in, athisan atheng naipoi in. Operation akeng chu kasuhtheng peh a, mol lha jeng ahin. A brain ahoilou jeh a kabol thei nailou ahi. Chumasang jong chun khatvei la jong chun check up khat ahung kit in, akhut chip deh. Ama jong chu ipi ti ham tile auto a hung khol jin a hung ahiuvin. Jan khat hi, kin khat a gache uva ahile, mata langa khun accident, auto chu accident kit in. Ama khut chip in, akeng kisukha loi um uvin. Ache phat chun a inkote phone uva le, inkoten auto khat mama lauvin, adel uva le, adel nau auto jong chu akoma accident kit in. Gal masang chun, kei ortho surgeon kahi jeh chun, accident jouse hi atamjo kahet hin, 80 to 90% a major sese hi. Gal masanga accident um tamna pen chu ipi ham tile, nahet soh kei hin, Khengjang Koite ahi, Chilai, Tuibong. Nikhat jong chu duty dinga kache ahile, Tuibong a nupi khat le ajipa gari a, gari neo a che chu a accident uvin, Shaktiman in alu agot jan in, chujou chun kei kache le thisan jong aum nalai, along chet vang kamu poi in WhatsApp a imu uve. Nahet soh diu chu na. Thise kiti ho chu chu hi in. Chumasang jong chun, chapang khat jong pung 7 a, nilhah pung 8 don hinte. Bolero Molnom te khen pasal khat ahin. Houin kai dinga che chapang nu hi kahet khel lou le Khengjang ham Koite hinte. Asangkhol jong asan ahin kahe nalai in pink color ahin. Anu toh lam akan uva ahile aphuh pai a alu agot pen deh. Chi masanga chu, ni li ni nga masanga chu, khonggin jong ajao uva thil chom chom lhan mon la a music ajao ahitai. Gari tolpa jukham ahi. Jan hi khatvei nia gari phukha jong jukham ahi. Ahivanga jukham tampin gari atol hi. Ahivanga chilai a accident hilou beh beh dinga um ho loi chu jukham akham jeh uva chu manchah thei hi jeh uva amangcha um tina ahi. Masanga major highway accident ho doi chu 70 to 80% ahile kum seh le thi seh hi chi lampi a ihet jing u hin. Eiho kalval a hi um ponte na. Adeh a ipao tho ho hi. Area deu hin. Galum jou a kona hi, tua hi 70, 80% of major accident chu tua kasei. Buallian toh Thingkangphai kikah. Stretch of about 2 kilometer stretch. Ipi jeh ham tia mi kadoh ahile mihon lam hoi behseh ahi atile. Chi sanga lam hoi jo khu Tipaimukh Road. Kihoi in mai lai seh seh jong ahoi. Na, jejo chan lam ahoi. Ipi dia chi 2 kilometer stretch a chu thil um ham. Na, kasei in, chilanga ibola um talou ham ti question um pai ahi. Na, ibolanga chilai a hi, thise um talou ham, nahet uvam, gari lhai talou hilou pi chu, Imphal jon gari lhai lhai jeng chu mi, Kotlen chan jong itou jing oi chu. Masanga chun mi khat in eiseipeh in, kei hi night duty gari, jan gari tol kathanom ahi. Imphal kum thumna katoh sunga hi. Jan le kache ji duty jinga di jong. Jan duty chai le jan a kong le abang kom le pung 12 makhai pung 1 a jong. Meilhei hon kichatpi jiu amol lhei ngam ji lou chu. Ken Pathen la kahin kingai a nom ta. Thip dia gari full speed a kong lhei ji minute 45 minutes a jong Imphal to Lamka kalhun ahi. Record break kahi. Gari ka ol tol lou be hi. Amon asei jin gari tol jong le, Khengjang ham koite ham khat lhan mun khat um in, chikom pha le kon hong nan meh ji ti e, ti oi. Kahung e, lampi not uvin tina dan hi chu na. Achuti lou le kitoh se nom ti, kei koi hong meh mala la. Music kalha a, nom se la hat ta kong kitol ji, kajeng khan ji hi. Ajeh chu eiumpi kahet chu. Kati ja lou hi. Jan hi khat, hapta ni masang chung chun, oipi statement kala in thil um dan. Kei jong kahe in. Chilai a thilha cheng ho chu ka um thei tapouve natao jeh in atiu ahi. Chilai a Khengjang kum na pha pha u le hong meh in nati thei uva le thilha aum nai ti vang chu acknowledge nabol a chu. Chilai a kona ihet doh cheh le thilha ho jong akicheng uvin, cha jong anei uvin, aveng veng anei uvin, ranking anei uve. Chi hi eihon experience in bol u hin, eiho ahe masapen hi pouve. Peter Wagner kiti pa chun, lekha sunlen pa chun, chiva jong kamin pha in. Ama jong lekha book, 67 books ana sut ahi. Aman jeng in jong asei hin, thilha te hi ranking a um ahiuve, jat jat um ahiuve ati hi. Hijeh a hin, tuni kho in, chiva itaonau hin, thilha ten na katong thei tapouve, tia hung kiphong u hi chu. Chiva kacheng thei tapouve, chenna di kakihol mo uve, atiuva. Hoilanga cheng hitauvem ken seipong kati, nalhoh uva mangcha uvin. Hijeh a chu, thil lhung ho hi, ihet chen u ngai. Alhung nai tia imo seisei uva le, a meaning umlou ding ahi. Chilanga accident ho loi chu, koi ham khat Thingkangphai langa ho hung na, nakhut natunsah pouving e. Nataonau lhahsam jeh hinte. Ajeh chu chilai a itaona pau hin chilang seisei thilha te akhut akan chom ahitai. Hijeh a chu taona mei kiti ahi e. Chilai a tahsan uva, Moreh langa jong taona mei ti jing aum uvin, Leimakhong a jong taona mei ti jing aum uve. Taona mei hi akichoi uva, ati be uva, mi pung cheh cheh ahiuve. Jiribam a jong mi khat pastor pa khat jong chu, chilai a hung jeh a gotna changa transfer chang pa jong chu, taona mei tina gapang e. Sopite ho, taona thaneina hi, spiritual warfare hiuve tu hin. Hijeh chun, Luke bung 12 chang 54 a khu. Ipi sei am. Nilhum lama meilom a kitun ahile go ju ding ahi natiuvin aju tahbeh ji. Na, so lama hui, ahile go ding ahi e. Ahile ipi dinga tulai thilsoh ho nahet them lou ham. Ipi dinga nalhoh boh naman thei lou ham. Ti question ahi e. Tuni kho in, kasei jingin, eimite hi, alhep alhep bai hiuve. Alhep bai penpen te jong hiuve. Election ding kon phat le, MLA khat in ipi ham khat hung sei a nop nop sei uva lai tahsan jiuva. Vote jong ipeh uva, asei sei bol jiu chu. Baicha khen kina lhep bai hiuve, lhep bai hi dan dan u chu. Chuteng le eimite hi lhohboh imang pouvin, iphatna ding jong ikihet pouvin, ihetna sasa jong ijui nom pouvin. Helmet khu kiti hi gari neo tunia gari neo hung ho helmet ijat nan khu am nakhut tung u leng atamjo in helmet nan kichoi lou diu chu. Na, helmet kichoi, gari neo hung ho, nakhut tung uvo, mi ijat nahiu ham kavet nom e. Gari neo ahin kichoi ho, okay. Helmet choi choi nakhut koi lha vo. Tang atung den phasa pi mu chu na. Helmet choi hi 500 600 man a jong helmet kimu ahin. Police hon 100 khat kum lhung kia nan fine sao le 700 1000 nasen ji chu la. Na accident ahile nalhoh bou pah ja thei nalai. Chi jong chu ijui thei lou chu. Chingkon area khu khangtou pen a inei u hing hiding ahi, New Lamka area Zomi Colony la. Veuvin. Kachenna lhang chu vadung hoitah a umin, bu in common in amang uvin open defecation abol nalai uve. Hui anun pha le namse ji, ka insah lhang ho kasei peh in. Thil phalou sei akibang e. Akoma school khat umin, school jeng jong chun, hiti chun achapang te thahsah un kalunghang in lekha khat kasun in. Home science nahil nauva chu, hoilai tah chu nasimdoh uva chilai. Home science a chu ipi kisun ham, kahung seipeh ngai nahiu ham kati le atha tapouve. Na, ijat man lom lom ham septic tank kisem di chu. Chua kona inatna uva ichateu, thou in abop a, i an neo isung kho uva chu sum sang som som lang isen jiu lou ham. Ichateu beise ding chu la. Tunin ka in pogot le ka haimil in ken, ahom sa khat bom khat ka kikoi jing in, sajan natiu ham khat khu na blue color pa jong khu hin choi a in vetsah ding katiu chu. Tobacco kills atiu chu mem. Lim jong um a, mouth cancer jong avetsah uva. Chi jong chu kholai a i kithin uva i khubol ngam u chu. Sopite ho, la la hi pouve, la la hi pouve. Nei si vet hi un. Hijeh chun tuni kho in gamai chiu la ken kidang kasah kit khat chu, sepai pension kum 30 lam service a in bol ana sir. Ahung pension teng u le ipi ti ham le alhun lhun le meithal kipu a gamleng a chi chu. Thing a kichoi a, thing sat a chi chu mem. Sepai a kum 30 hon. Ipi na kajil uvam. Kei gamdang a kachi ahile ven. Hotel hihen lang hoilai um jongle vacha hoi koma hung ne uva vo koiman la that lou a. Town sung city sunga jong thing mang deh deh a halou va kol le vaite jong khun. Eiho khun vacha i mo le, nauri um helang kikap le phade. Na, ai, hoi tama kikap lhu jing le phade ti lunggel hoi pai cha. Thing hoi tah a kile vo chit gammang pi khu thing kisat hen lang kilo thing kisat le phade hi. Hol kihut le phade hi, ajung jang jong kikho ki hen lang, dijat gam kiso le phading hi na. Vadung a i chi kit uvin, vadung um a nga them khat um a le, vo bom um hen lang, bom kise den hen lang, nga ho pi khu kichom le phading hi. Na, sopite ho, mi kidang tah te hiu hi. Jia hi, tuni kho hi, lhohboh bang u tin, thumo sei sei tapou te, kigel phau te. Tumasang chun WhatsApp group khat a, ka insung group khat uva hin, ka chapa toh lekha ka simna post ka bol in, selfie ka bol in ahile, khat pan ahin sein. Ka chapa min hi Goulen ahin, tua class 10 pe ding ahin. Goulen, napa sanga nahung let joh lou ngei ngei le, alosam nahi tia ka lah ding ahi, ahin ti chu. Ken jong ka seiyin, okay. Apa sanga sang jo nati chu ipi, apa sanga nem jo ipi chu ipi ham seiyin kati chu. Sei ding helou chu. Apa doctor ahile ama IAS ahile hung sang jo ding ham ati na ham. Ahilou ahile pastor hung hile apa sanga success lou jo hi ti na ham. A definition umlou chu na. Tulai a WhatsApp a i thusei chi ho chu, ka ching e ti hon jong. Thusei thei na i sei vanga explain i bol thei lou chu. Pastor pa jong chu Pathen a kouna hi ahile, athupi hi jeng ahi. A talent a kia lasa them nu jong chu Pathen loupina dinga, Pathen lasa dinga sema kihet a toh ahile, athupi alen pen hi jeng hi chu. Chi chu akipapi a, lungnom tah a bol thei a, Pathen eipeh mong mong ahi ti le. Chi chu ama dinga success kiti hi. Hijeh chun thumo sei sei te hiuvin, hitabang bep seu tua ka sei ho chu hiuvin. Ka sun jingin accident jouse hi, jan lai a kenga chi a kipu kha ho hi, vei langa i chi jeh uva nung langa kona gari kham khat in eipu ji hiuvin. Article ni vei ka sun tan. Na chi teng le lam neo lah a na chi ham, highway traffic heavy lah a na chi le right side a chi jin. Chuti teng le gari hung pa jong chun, driver pan jong nang na ve ding, nang driver pan na ve ding, ni hon a na kivel to le na kikhet kha lou di. Accident lhom chom di hi kati. Tampi, phasapi mang ka mu in tulai bazar ka chi jong le tampi na mang hi lai in accident ahung jing e. Accident hoi nung langa kipu hi tam ahi. Jukham khat pa chu na chi ahile mu lou a amit mal mai thei, nang lampi langa che na nung langa na ngat nan phu jing ding ahi. Langkhat a nache le vang nakiginto diu hi chu, mo umlou ding. Hitin hil thei thei kihil jing uvin, hinla practical pa hi ilhasam lheh jing uve. Hijeh hin hitabang bep seu mi ho chu ikikhel u ngai e, we need reformation, transformation. Hijeh chun tuni kho in hiche ho themthem hinkho kihil dan iche hoilou jeh uvin chun thuthah thilthah um jongle ihethem pouve, sopite ho. Angeina bangin igel uvin, inot thap jing uve. Tuni kho a hin thudoh kahin nei ding ahi e. Ipi dinga mihon hiche lai mun hi tampi nei pom uvin, nang le kei nei pom uvin, online a jong tampi nei pom uve tuhin. Kathusei ngai jong tampi um ding ahi. Hinla adem hon ipi jeh a adem u ham? Answer nabol thei uvam? Adem hon ademna jeh chu ipi ham ti ahile, kikhelna nomlou hi, kikhel nomlou hi. Hiche lai Pathen vilna hi kikhelna dinga kouna ahin, kahin ngai ngai hing kati, ti anop jeh uva kikhel theilou hi. En koi chu kiselna nei uvam iti ahile, hiche lai dem, hougut ho le pastor iti ho kiselna aman kit u ahi. Amaho chun ibola dem u ham iti kit ahile, insecure hiu hi, tahsa mihem hina san behseh jeh a hetheilou hiuve. Alo ding u, alunggim u, achate diu lunggim u, chuteng le amaho ahinau mansah kha diu, a post u alhaso diu kicha uva. Chea chu pang ngamlou hi. Tahsa mihing hina san behseh jeh ahi, tina ahi. Kei ibola chilai kahung ham? Nangho ibola chilai nahung u ham? Tuni kho a lhohboh screw bol ute kati hi. Mo hung hung pou te, mo lam lam pou te, ipi purpose nei a nahung ham? May a gal ahung kipat chun, May tarik 4, tarik 5 chun announcement ija soh kei uvin, mic hoa koi houbung, koi houbung kahepoi, an ngol a itao soh kei diu ahi. Naja soh kei uvam, aja ja in nakhut hing tung uvo. Na, an ngol a itao chu sotpi tah. Kei jong apet pet a Pakai, hiche gal hi kei chonset jeh ahi, nei ngaidam tan. Nanga kon kagamla tai, ati a. Pathen henga an ngol a, natoh puma katao a. Chujou a Pathen in hung vil nau hi kahet nailou hi. Date 7 nia chu kahet a chu kalungthim a answer chu hiche hitai tia kahung a. Chea kona hi Pathen in tuni chan a hi inampi ding uva, eihung vil a isemphat nom, reform eibol nom pau hiche hi ahi ti kamuset ahi. Lengte bung 1na a ipi kisun am, First King bung 22na khun kahin seitho ding ahi, phat aumlou jeh chun, achom lam la kahin sei ding ahi. Ahab le Jehoshaphat chu, Jehoshaphat in Ahab chu Ramoth kiti, Ramoth Gilead kiti gam nunglah dinga atep chun, Jehoshaphat in Ahab koma, lhagao, themgao te dong hite atin. Adohna chun themgao 400 adong uvin ahile, Zedekiah kiti themgao len penpen pa, a senior penpa lamkaina, a senior penpa doh ahile, chin Pathen in gal najosah ding ahi gasat tan ati. Ale Jehoshaphat in vang, midang um nalai lou ham ati ahile, mi 400 in heng chin ati le ichi tah hi diham ti lunggel chu Ahab ahin, hijongle mi khat um nalai e tin, mi khat chu Micaiah ahin. Officer khat asol in le, officer pa chun Micaiah koma, Zedekiah ahin, naloite jousen, themgao jousen gal sat dingin okay atiuvin, nang jong okay ti jengin ati ahi. Hinla Micaiah chun, Pathen in sei nati chacha bou kasei ding ahi, ati a. Amaho sei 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 lou a, nache ahile, chomlam tah a nasei a chu gal nalel in nathi ding ahi, ati ahi. Hinla 400 ho chun, chupet tah chun Zedekiah in jong Micaiah chu ngeiphe beng e, chapang ati ahi. Micaiah, ibola nang nakichehsah ham tia chu asei. Hiche chun aman mi 400 ho sei chu angai a, gal kon teitei ahile athi doh ahi. Tuni kho in sopite ho, Pathen in hiche hi lhagao gal ahi. Hiche vang hung tao khom un, nagal nasahpeh uvinge ti vang uvin, tampi ho chun, houlhacha henlang pastor tampi ho, hiche vang ho kaseina ahipoi. Gal isah lou le iti jo diu ham, chileu chun Pathen nahu jeng diu ahi tia sei jong tampi um ahi. Pathen a kon ahilou le chu very dangerous advice ahi. Chuchun kaseina chu hile, Pathen in ipi seina itiuva, ipi bol dinga isei u ham. Tuni kho in chuti bang chun, ibola mipi ho hin kiselna inei u ham tia ahile, pastor tampi in hichea che khelkhel angaipoi. I um umna Pathen hou thei ahi e. Iphanau ve, kikhel angaipoi. Hiche gal hi, Meitei ten igam u adei jeh a gal um bou ahin, eiho mona imacha umpoi atiu le, mi dinga ngainop um a um ahi. Nomtah in a um a, mobile kichep uva, mobile a inop nop sei di chu okay tina ahi. Hiche ho chu thina in helou kah a thina lhung ding. ima thah diu tina ahi. Ahapta banga ma thah ding tampi um tauve. Sopite ho, tuni kho in kidang tah in thu khat kahin doh nom in, abon in, chun thu tampi kasei nom in jongle phat hi akibichil jeh chun, thudoh jong kahin nei nom in. Chu chu in kat sot tan katin. Igel diu khat kahin sei nom ahi e, koi jousen, Kuki Zo chaten isei ding chu. Keima hingjing hatchungnung Alpha le Omega Pathen hatchungnung Pathen kahi lou ham ti chu koin asei thei ham? Satan in asei thei ham? Vantil gilou in ahung chun hatchungnung Pathen in eiseisah ahi ti chu athuchaina hi jing jing e. Gabriel vantil ahung kit in thu ahung phon teng le hatchungnung Pathen in eiseisah ahi ti thuchang in achai ji e. Gabriel vantil thuphon le manga, Michael, thuphon le dinga manga, Michael vantil gal eisatpeh ding uva ngansi thei Pathen ham, Satan ham? Vannoi leiset kasem til a pat a, kami ati a, nangho nam dinga tohgon kaneisa ahi ti hi Satan in asei thei thil ham? Vannoi leiset sem hi koi ham? Kamipa Moses jong, Moses kamipa ti thei ding Satan hi ham? Akivuina kasel mang peh e, mipi ho kahetsah poi ti chu Bible a kisun lou. Chua seiphongdoh chu Satan hintem? David jong Goliath atha chu Bible a kisun lou hin, ka Michael vantil in adinpi a athasah ahi ti chu Satan in asei thei ham? Cross a kana lhatdoh thu nana ja tauvin, tua ka kamcheng tah a jong, ka kamcheng tah in jong, ka kamcheng tah jong naja tauve ti hi Satan in asei thei thil ham? Koima nam hitin kavil khapoi, ka vantil ten ngahmun nasahpeh tauve, ti thei koi um am? Satan in asei thei ham? Vannoi kapeh kathu keima douna nan, kalhachen amang gam tauve, kalhacha ten ti thei hi Satan hi ham, koi ham? Kalhacha te tiu chu ijua kasei ho chu hitan. Vannoi kapeh kathu ti hi Bible seina ahi e. Bible kiti hi mi na min avo ahin, Pathen in avo ahipoi. Bai kati hi, bai ti hi tu tina ahi, bicycle ti jong khu keng ni nei jeh a bicycle, cycle ni um tina ahi. Bible akiti le Old and New Testament ahi jeh a bai kiti maimai hi bouve. Mihem min peh hin, Pathen in na Bible hin choi nati lou chu. Vannoi kapeh kathu ati hi. Chuchu vannoi pumpi huhhingna dinga lhingset ahi e. Ahivanga hiche thu a hin Meitei Kuki Zo gal akisun poi. Kukite chungchang thu akisun poi. Hiche leiset a genthei kathoh a cross a kathi ding jong kakihet nai ti hi Satan in asei thei ham? Leiset a tahsa kahung pen chu kathilsem thingna louna ju le va hon jong eikipapi uve ti hi koi ham leiset a tahsa hung peng chu lhagao hi a, Satan hi am? Ahipoi. Ngailutna nana mu katun ding ahi, ngailutna bouva katun ding ahi ti hi, ngailutna kiti hi Satan in anei am? Aneipoi. Sopite ho, ipi chu nadem ham? Ipi chu nadem ham? Ipi chu hoilai chu nasei sei nalai ham? Jan hi chun, kidang tah in kahet khah lou khat message ahung in. Chuchun ipi sei am? English pao in ahin sun in, Doctor Hegin nahi ham ahin ti e. A message kahin simdoh ding ahi. Kei chu kaboi behseh in reply jong kabol vai vah poi in kasim na in, ajeh chu athu sao ding ahi jeh a chu. Good morning ahin ti. GMFDI muna nakimanchah nau thu hi tunaicha bou chun kahe bep seu in kidang kasa behseh jeng e ati chu. Hiche lai mun chu hapta khat beh vil dingin kahung nom e. Ningkum galbum lai chun, June lai chun kahung in koiman hiche thu eiseipeh poi. It's better than late than never. Vaigei jongle tua kahet jong kakipah val e ti. Niseh le YouTube, na YouTube hi pungkah thum thum kave jing e. Na pao vang kahet chen poi. Ahivangin pungkah thum thum kave in kanga thei ji poi ti chu. Akidang mong mong e, Pathen in, Pathen a kon mong mong ahi e. Kahet vaigei vangin, Still better than never, better late than never. Vaigei jongle, kahet vaigei vangin, apha thotho e ati hi. Chuchun ken ilhum in jan hin jong chu, chuti hi vang chun iti kah nikho kichai ham kahepoi. Pung 9 a kakin kachai bep ahi. Chuchun bu kanei in, chujou chun phone kabol in, pung 10 makhai a pat in. Pung 12 lhing deh, pung kah ni thum kakihou ve. Chuchun ipi sei ham, aman. Pathen in thil kidang ima jouse abol thei, abol jing ding ahin, Jesu Christa leiset a hung pen maimai jong chu thil kidang ahitai. Miracle Pathen ahi. Ima jouse hi Pathen a kon ahin, nathilbol jouse jong Pathen a kon mongmong ahi. Chuteng le, ken jong kasei in, ei atile, hitia hi, tampi houna tong chacha, theologian ho chacha in adem uva hiti jeng ham. Keima tah in jong adih mongmong kahet chen in abul a pat in kasei in kalhangpoi in suttho in jong, copy khat khat jong kana pe jing tan, kalel lheh jenge ati, kati chu. Ei la theologian la kahipon, atin. Ei nasei khel e, theologian nahi e. Theologian kiti chu, Pathen lhagao in inspiration atin. Inspiration jaova Bible sima khol ho chu theologian kiti hi. Theological college a gasim pa degree galah khu theology ahipoi ati chu. Ama chu India gam pumpi a theological college a alen penpen a professor ahi. Ama chu retired hita hi chu. Retired hita in na. Tia chu sei. Doctor Pu, i ati le, hiche hi nangho bouseh in nakikoi thei diu ham, ahithei poi, athu kaja in kave in. Lekhabu nasun e ti kahe in. Keiho pao a jong translate bol de, ati chu. Tia chu kahung kineisah ta chu, keiho gal nei kahiuvin. Keiho ding mongmong ahi, ihung kivil ahin, iti namdang pao a chu kimo bol thei ding ham, gal jong kichai nailou a kati. Hinla akidang khat chu, keiho nam hi Pathen in eingailu uve. Kangailut kalhendoh nahiuve ati uva ahile. Ka pastor ho geigei un jong, eiho bouseh chu kon, Pathen in achom a tumin eingailut thei diu ham ati uvin. Hiti chun adoudal uve. Kati chu. Ale Bible khu koi ho dinga kisun ham eiti ta chu. Bible a koi thusim kisun ham, nam khat Pathen in alhendoh jeh a, anam chungchang thu kisun a, hiche chu pao jouse a hung kitranslate a mi jousen kiphatchompi a ikhin lou hiu chu la. Hiche dinga ding nangho nam Pathen in nalhen uva, athu chu nangho a bou ding hilou ahi ati chu. Hiti chun kakihou lhon in pung kah ni kaphat che lam kahe hon tapoi. Athuchang aha sei pen chu amazing, amazing. Akidang e, akidang e. Thildang kisoh ho, vantil gilou ho, kanchom ho kasei. Kidang asa. China Pathen hung kikanchom kasei kidang asa. Michael vantil kilang kidang asa. Eihon drone e hitiu hi totnopna nei uva man. Pathen chu akithupina lomlom e. Chuti ding ahi Pathen kiti chu. Hoilai chu. Demna ding mongmong umpoi Pathen a kon hi, ati chu. Hijeh chun, keiho pao jong translate bol ding, chuteng le English pao jong translate ding. Ken kasei kit in. Donald Trump President hung hi ding jong chu June 26, 2024 a lhagao in ahung seipeh tai chu. Taba ham man ti kit ta chu. 26 in hung sei in 27 ni chun Joe Biden toh first presidential debate aum in ken kana hepon, hiche asei chu ache ni chun aum ding kahet phat chun live in kave in ahile Biden chu aflop deh jeng e, sei ding hepoi, buhse jong vei nalai o jong soh lou. Fail del jeng. Chuchun November 5 in election voting ahung bol chai tauvin, 14 chun Donald Trump hung kai tai, November 14 in Pathen lhagao chun asei kit tan, kakitepna bangin, nagam pumpi sang uva, ale thum a, ijat ham ale thum na. Ahat jo na chung thu sei ding le kangai, nangailu diu khat kahin tun ding kati chu katungdoh tai anti kit e kati chu. Pathen in katun mi khat chun kalung kadei bang natoh ding ahi ati e, kati pe. Ehe, chuti kit, anti kit na. Akidang tave. English translation bol loi loi uvin. Printing jong ISBN number ken lah na ding kahi. ISBN number ibol ding u, international distribution ding ahi ati kit ahi. Kei kalungdong chu, ipi tile, hiti mong mong a Donald Trump chun ling jam. Ken aling kahe, aline kabol dan kahe ti chu. Hijeh chun translation akijosa phabep kathot in. Kidang e ti kit chu, kidang chu hijeng e, eihon vang tot nop nai nei u chilai a. Kasei in ken jong, bedam, edition hi, edition thum kabol tan, each edition, free a theological college kanei jouseu kapeh a. Executive secretary jouse khut a kapeh a. Koima chan, rebuttal jong ibol lou u, officially a jong question jong ibol lou u. Adih e jong ati lou, officially a jong adih poi jong ati lou. Hinla. Kahin sei, ahin sei kit tai. Ale, Goodwill Council um chu la. Churachandpur District Christian Goodwill Council hon ipi bol ham. May 11, 2023 ni chun executive meeting anei uvin, Pathen in force, chi mo bung ni ti jeh chun kei jong cha cha pum kachin 15 minutes kasei na hile. Angai soh kei uvin, mi 60 lang ahi uvin executive secretary hin. Chilai Pathen hung vil tauvin, hung kholchetpi uvin, Pathen a kon ham hilou ham. Ahi en ti jongle, promote in ahi poi ti jongle, sun ei hung suhthippi un kati ahi. Chi chom chom khat chun kaloipa mama, amahon academics lekha them deu atin principal, Bible college khat a principal khat chu ahin ngansi uvin, aman lekha chi demna ding lekha ahin thot in, hapta ni jouvin condemnation letter kamu e ti. Are, hichu ipi ti thei ham? A copy nanei nalai am eiti kit chu. Aum mama e. Are. Hichu hithei ponte. Atin, abol khel uve. Keima tah kahung ding. Tua lamkai thah akilheng uvin, hapta li masang jong chun alui sese, apot in athah hung tauve. Athah ho jong kahe nai ati. Hijongle Doctor Pu lungkham hih in. Jesu Christa hung lai a chu ahethem lou amaho mama ahiuve ati. Ahi di mong ahi, hijongle Pathen chu tuhtang jou pou hite. Ati ahi. Kaseiyin, Madam, tua hi Pathen lhagao vilna chu online a jong ana vetpeh in chu aman. Tua nai pen chu na. Kaven kidang lheh jengin na. Alumpa khu itobang mi ham, Neng Robert ati, Neng ahipoi, Nek Robert e kati ve. Akoma khupboh a hin seison khu ipi ham ti ho chan gei chu question bon aban ban kahilchen in, kidang e, kidang e ti jing ahi. Relay abol ahi bouve madam. Chujong chu koima jousen abol thei hipoi. Thuphon hung hi ipi tile nahet masat jiu ham, nahet masat lou ham, atin Gabriel ahungin, ati le, oh, kidang le, ati kit chu la. Ima jouse chu kidang jeng ahi na. Tua hi Pathen in kei kalunggimna nasatah khat chu eihon peh ahitai na, tua hi kei vang hi. Tua hi, ijou chun inu teu khat jong Phailen a konin kahin poi in Pathen got hin tin auto ngana chilai ahung lhungin a inkoten adem thu aseiyin, akaka thu aseiyin, amahon la nopnop abol uvin, lhagao a hinna neichen lou lah kahen, ipi kalo ding tam atin akilhaset lheh jengin, atahsan thei pouve ti chu. Tahsan ule kisem pha diu hi, natahsan pouvin, nakisem pha thei pouvin, atia. Henu lungkham hih in, janlhah chun answer kamu tai. Vannoi miten ahin het dingu, vannoi miten hung lhun phat tengle, ajaocha ding ang kihet diu, anop ada, tunia dem ho hi ajaocha dingin. Ningkum lai pat a kaseisa hi. Ajaocha ding, vannoi lekhabu in sim phat tengle. Ipi hoilai chu nasim uva, hoilai chu college nabol uva, theological college chu jaja nanei uva, ipi pentah chu nahoi lou ham. Na inkom tah uva thilum chun donlou a nakoi un ti diu ahi. Chuchu kasei jing ahi e ken, May a pat a kasei hi. Najao ung cha ding ahi. Kati ahi, aphat chan hung loi un kati ahi. Pathen in aban ban step by step a eipui a, sopite lungneo hih veuvin ong. Chuva thuphon ho le phatthei boh ding ti ho hi Pathen in nahin peh soh kei ding ibon uva. Ikipa keu hilou va, tahsa lhagao a phatthei boh diu hi, Pathen jou ngailou ahi. Hijeh chun ipi atile, houlhacha hon, hiche hi ana dou ham, adou tampin jong, atahsan thu chilai testimony sei jong tampi aum tai na. Athupi e. Ajeh chu ihethem tauve. Bible a um khalou ahi tiuve. Bible a umlou, ijon profession un asei tan. Pathen in anytime miracles abol thei ahi. Ati ahi. Chuchu hintin, sopite ho. Kangah ding tam. Kasei ding vang atam atam ahi, sopite ho. Na ngainom ule kasei ding ahi. Amos bung 3 chang 7 chang 8 na hin sim ute na. Ipi kisun am, Amos bung 3 chang 7 chang 8 na a chu. Pathen in atoh ding ho. Phong masa louvin, gongtoh masa louvin, ima abol ngai poi. Amos bung 3, chang 7, chang 8 na khu. Tua chu, chilai taona mun hi ipi ti ham, ijo chun jong, oipina ahin sei tan. July 28, 2024, ningkuma chu, Pathen eivil nau chu, agil agil a thua thupi hi. Thohhatna in, ijakai ahin houva. Kahin pui a, kamin jeh a, ana thoh jou nadiuvin, tuni geiyin athoh jou nadiuvin, keiman thohhatnan kahin pui uvin. Keiman kiphonna mun ahi theina diuva, keiman patepna chom chom a kahin pui a. Hiche thohhatna ho chu keiman jiltilna a, kiphonna dinga, keiman kana gon jeh a, kana lhunsah, kana puina ahi bouve. Athohhatna le atompanna le agaljona jeh in, hiche jona lungthim anei ding kahet jeh in, keiman hiche nikho hi lhung dingin keiman kana semin, athohna banga keiman galjona jong kakoisa ahitai. Phatah a nangai uva ahile, abula chu chilai natong jouse asei ahin. Achaina langa chu singular noun ahin man ahi. Evangelist nu aseina ahi na. Ama jan jong Pathen avel velin ithangvah uve. Hahsa genthei athoh, amitlhi thoh agentheina ken jong kamu e, chilai kahunga konin. Asuhgimna ho, alunggimna ho, natna jat chom chom nen kasei jingin. Najo ding jing a Pathen in nakoi ahin. Kachin training na nabol chu moh moh training ahipoi. Kana tipeh jia, kana tot ji ahi. Pathen chilai a seidoh tah chu la na, June 28 ahi. Mi hampha nahiuve, eiho iti kit tau chu. Pathen in, Pathen thangvah ute, mi hampha hi jiuvin. Masangin Kuki kahi kakipah e ti la chu isah ji phat teng le kei kana thim jachat ji chu. Asa ho jong kavet na hile, hangsan tah a sa ngam umlou piu chu. Kiphalam sesu he. Singapore a, kut amang uvin, Kuki kahi kakipah uve ti la sa uvin, asa ho chu kavet le numei ngen ahiuvin. Kei Singapore kache kha tai na. Singapore a ipi pi na kitong a koi koi in ipi bol ham kahet chu. Pasal ngen hihen lang officer ngen kihile asah chu nop di dan na. Chuchu kipa di ham, kipa mong mong uvam, chilai khu nomsa tah a Singapore a gacheng hiu ham ahipoi. Hijongle, Pathen tuni khoa hi, eihung vil tauvin, eihin dopsang di jeh uvin, khatvei teng le Kuki hi nom ding mi hung tam ding ahi, sopite ho. Chuteng le o bem bem a isah diu kei ala lamkai pang pang nang kati. He pu toh kasah lhon di hi. Hijeh a hi Pathen mi hampha nahiuve ti hi amo seisei ahipoi. Tahsa lungngaichat jouse hin dalhah a, ka-o ngai dinga hung ho mi hampha nahiuve. Kei sei ahipoi. Hiche nadalhah ho chu keiman ale thum in naditpi uving kating. A-onna mun jouse a keiman nahuhpeh uving kating. Keiman nadinpi nauvinge. Ajeh chu nikho khat teng le tuni nikho hi nahin ngaichat uva, nahin lhangai kit diu, ahinlah namu kit talou ding u ahi. Tunia hung nailou a gal vetvet insa inlang ho, a inlang a chu a hallelujah kisamsam a na. Hallelujah kisamsam a, amen kisamsam a hung ha nailou ho chu ada dehset hi diu ahi. Gamdang ho chu themchang nauvin ti. Meidil a, ana penpen ipi ham nahet uvam? John Bunyan ache tan, meidil a ho gakihoupi kha tan, alekha sut a Visions of Heaven and Hell sim leu chun um ding ahi. Chuphat le adang dang jong thusim tampi um tan. Answer u kibang khat chu ipi ham ti ahile, meidil a um hon nasah pen hi chu ipi ham nahet uvam? Ahe he, prize kapeh ding ahi. The guilt. Jos, thank you. Akisihna ti chu na? Yes. Jos, khatvei hung ding o, please. Yes. Praise the Lord. Ama jal jong Pathen ithangvah uve. Pathen he mi, miching lekha them. Na, eiho lah a Pathen chihna peh a chi hi. Pathen gilna hettheina jong apeh hi. Pathen mangcha jom jing hen. Meidil a hahsa pen chu meikot jong khu ana nai, ahah nai. Thil ho, lim jat chom chom in hung kilang jiuvin, eisu kichacha jeng uve, gin jat chom chom, thunder, lightning, everything in phat seh in eisu lunggim uvin, eisu kichan kakin kin jeng uvin, kakichol man pouvin, asat anat toh, kadang cha u tho. Ahivanga hiche sanga na penpen chu thil dang ahipoi, leiset a kaum lai ibola huhhingna kana kisan lou ham ti guilty feeling, na, guilty feeling pa hi, guilt kiti hi mihem in kithoh jou lou chu. Min guilty feeling inei phat le depression um a mi kikhai lih ji chu. Guilty feeling tuni khoa chilai a hung lou a naicha cha mo jong khonung teng le na, ahung kisih phat le kipah thei talou ding chu. Mun dang khat a jong asei ta chu, Pathen vilna, kavilna tahsan lou jouse chu, ahinkho uva kipah talou ding ahi ti chu. Ken observe kabol hi chu, i pastor ho hen lang lamkai ho jong le na, kaloi le pai tampi um hi chu. Tunia eiho ngam lou jong tampi um ta chu. Eivet dau ham, eivet nom lou ham, eimu dau ham na. Pu Ngam seisei dan hile khat kidalha, khat kinuse ding ti tabang a chu. Vangam hung kai ni teng le, mi ni lupna lupkhom khat kidalha, khat kinuse ding ahi, ati. Chutan deu a chu na. Hiche chu ahin, ahivanga achalou kavet chu, a Pathen thusei u masanga toh tua kikhe chu. Go bit bet hi chu, kipah thei talou pi a nui jong le nui tahtah lou chu. I can feel it. Kahet chu evangelist tampi jong, kaloi kapai jong um a na. Kahet ahi. Hinlah vaigei poi, nahung diu hi, still time. Iti jong le idam sung uva kipah lou diu ti tah jong ahi. Hiche chu guilty feeling chu very painful hi ding ahi. Tuni nikho a nachan diu thil dang ho jong chan ngam a ka-o ngai a, hung kalsong nahi tah jeh uvin, kaphattheina chang ding mite nahi jeh uvin, mi hampha nahi uve. Amen. Praise the Lord. Amen. Sopite ho, Pathen nahin hesoh kei uve. Imel mel a imel cheh uve. Khatvei in jong van mite hon tampi kadalhah peh tauve ti chu na. Michael vantil bou hitalou a, vantil hon khat jong 100 lang jong idalhah peh lou ham. A number jong asei am? Asei lou na le. Ahivanga, iche che nauva, vantil hon eiumpi ding u. Cherub keu hilou a, Michael vantil tahpa in jong eidinpi diu iche che nau. Galmun bou a um talou ding. Eiho kom la jong um ding. Hiche tu khang hi kasei jing in, igamsung u hi spiritual warfare mulou gal kisat, kisat jeng niseh ahi. Thil ho jong um thim lou, suboi ding, tia ining ning a hi um jeng ahi. Nalungmit nahon uva, navau uva, thil umchan nahet le namu jeng diu ahi. Hijongle ken kahet jing in, kakipah in, Pathen in vantil in eiumpi kahe in, kanatohna jong nom kasa in, operation jong lungmong tah kipah tah in kabol in. Tuni chan in Pathen in eimolpho sah poi. Min abol ngam lou, phai sunga ho jong abol ngam lou, ana not thah ho gei jong kabol in, kei ngol mong mong vang kahi hi. Pathen katahsan in kapatep ji chu Pathen in na. Pathen in kamolpho sah lou ding neiti hin, chinu hin panpi angai in, akeng a lam ajot angai kabol ding ahi kati chu. Kabol jeng ahin. Kum 19 thi, khat jong chu ni vei thi hi ka operation jou a lel val val na. Athi jongle chu a inkote toh kakihou, ahetthem sau hin Pathen tahsan a ibol ding ahi kati chu, ei oimo po nauvinte. Minute 5 tabang hailou a hung um a hung hing kit jiji chu ahing pai jel ahi. Hapta ni, ni 10 masang jong chun recent happening chu ahi ahile. Nupi khat jong henglep lang te hi kitai in. Ajeh abol bei in ahung hai tai in operation kibol masang in. Bol thei chan kabol uvin, ahat jong minute 5 hung ging talou chu, hung chat talou hi chu. Amal gu bong hin tin na. Ni phatah a napeh lou jeh uva chu chau dehset hi chu. Anesthetist nu jong ahipoi. Upai kanei tapoi ati chun. Ken jong kalungthim a Pakai nei jum so lou ding nati sa in. Ache tah uva hijongle, tua hi a insung mite kakihoupi ding in hin hethem nauvinte tia lungmong sel a kapot ahin. Condition chu ka explain jou kei in ajeh kihelou in hiti jong um ji mong ahi in na. Apha ding pen in gel a kati jing lai chun ka staff khat hung in, "Sir, ahing kit tai, ahung tai." Ka nervous man ding chat ahi. Ahivang kalungthim a Pathen najum so ponge, na kamolpho sah lou ti chu kakichin khin khen hi chu. Hiche chun mal gu bong ahi na. Tua chu nikhat kakichol uvin, ni ni jon operation kabol in, ima boi tapon, tuan discharge kabol ahitai. Sopite ho, Pathen hi itobanga, ichan geiya Pathen chu natahsan uva, ichan geiya nahinpiu ham ti question hi kadoh nom nahiuve sopite ho. Kei katao phat tengle Pakai neituh jingin Esther in asah khu na, neituh jingin Pakai kakhut jet in neilha kang lou jet in ti. Ken katuh ngam lou chu kalha so di chu. Pathen hat hin tin neituh jingin kati ji le, kajam jongle nung kai ji, nung kai ji, kalhu ji, kai ji ahi. Pathen toh hina, eituh hi kihet ahile na hinkho nom e. Thi jong kicha poi, leiset a kicha ding um poi. Hijeh chun mipi milen malanga, masanga kadin jongle ding ngam ding um poi, chapang chai jongle kanop nop kasei jin doctor lah jong. Ajeh chu ken asanga len jo toh kahin kahet ahi. Kamasa minister hung jongle ka nervous lou ding ahi. Hijeh chun tuni kho in vangpha kakisah e. Tuchun, eiho chungchang thu isei chai tauve. Evangelist nu thusim jong ajao jap e. Nang le kei thusim jong ajao tai na. Mi khat thusim kahin sei ti. Na ngainom nalai uvam, sei ute na. Pasal khat thu hi e. Na. Ama hi neglected area kiti gamsung uva jong akhangtou lou jing lai hi lah a khangtou lou dehset category gam a hung peng ahin. Insung hahsa hiuvin chapang sagi hijeh chun anu le apan thinglhang lou alou le phai alhoh a chapang sagi ahin vah chu school akaisah jou tapouve. Ahahsa uvin mission school a akho uva mission school khat aumin tichun akai chun ipi class asim jong helouvin kum ni kum thum kum li tichun asimsah uve. Phat ahung chen ahung len thim tan, nikhat hi akai bompi jouse chun private school, akho kom uva school khat aum jeh chun private school a school admission akibol soso in le. Aman jong anu le apan admission abolpeh ding ham atile anu le apan admission na ding sum anei tapoi. Anei lou phat in nilhah khat hi anun chang asep a koma agachen. Henu kei jong kakai lou ding ham kaloi jouse school kai dinga atile. Akhan golpi jouse mission school a kai jouse chu admission akibol uvin, ni phabep jouvin school akai tauvin, anun donbut jeh ahipoi. Hiche chun, aloiten school akai uvin, ama mission school mama chun, loi vop ding jong um behseh louvin, asanga chapang neocha cha ho bou toh akai tai. Akum kit in, a upa in, a u pasal lah a tahpen pan teacher na ahin toh jeh chun class 10 a pass set toh kitoh in hichun class 2 in admit abol in direct a class 2 nursery preschool ti umlou a class 2 kai. Akai chun kum lhung in a fail jeng in a pass jou tapoi. Ajeh chu first time high school direct class 2 hiche jeh chun. Hiche chun akum kit in a upa teacher hi jeh chun akum man dia deilou jeh chun class 3 asimsah kit. Class 3 asim chun second division ahung pass in. Chun lekha sim ahung lunglut tan class 4 chun a class uva khatna in ahung in. Half yearly exam a lekha thep behseh jeh chu jong hin maithei in tin a upa oja hi jeh jong chun kum aman ding adeilou jeh chun kum kim chun excellent a ahung pass ta chun aum ngailou beh, akibol ngailou beh thil khat abol in anaopa chu chipa hi school a class 4 a kon chun class 5 half yearly in asimsah in. Class 5 kum khat ahi, class ni, class 5 ahin, class 5 a kona class 6 asimsah in. Class ni chu kum khat in ajosah in. Tichun class 8, 7, 8 chu asim jom in, tichun class a, akhatna nina thumna ahung jaopeh kit tai. Class 8 asim chun Pathen a huhhingna ahin kinei in, June 18 nikho in. Chua kon chun ahinkho jouse akikhel in. Masanga kivoppi gol le pai ho jong adon tapon. Ama hi bolpeh nom, va nom ahin hijongle chu jouse chu apailhang ngam in. Aphat ong jouse jong Bible asim in, lekha asim in, anu le pa kithopi. Class 8 ahung hi chun, anu le pa lou natong ahi jeh chun, loi ho china ngai ji jeh chun aching deu um tapon exam lai lai jong. Loi chin puma exam ape a, exam akichai le, loi agavet jia, lou kona, loi chung pua lekha sima exam ahin bol ahi. Hiche chun class 8 ahin pass in, first in apang jou tapoi. Alhase lheh jeng e. Hijongle Sunday school a ojapi na dong jin, mi ho dong jiuvin. Na let teng ule ipi na hung hi diu ham ati ahile. Aman, abang kom le IAS kahi nom e tin, abang kom le doctor kahi nom e ti jin. Ojapi na tahsan poi, na nuisat jin, adoh vang chun. Aginchat lou hi. Hijongle aban Pathen ahin kituh jingin. Class 10 ahung pass tan, 11, 12 ahung hi ding phat chun, sum le pai tam lut ding hi jeh chun. High school teacher maimai lou a chu sap ima abol thei lou ahitai. A upan. Hichun kidang tah in a upa, a Ahoubung uva chun interview tou ahile project officer dingin service khat ahin mu in. Alo hung tam jep in. Hiche chun Lamka khopi a hin jon thei lhon in. College hoi penpen a chun interview aga tou le ahin mu in, chua chun asim sai. Kum ni ahin sim chai jou chun class 12, first division, mark hoitah in ahung pass tan. Abana ipi bol ding tam tia lunggim a um lai hin, alungthim a hin IAS jong anom in, doctor hi ding jong anom in. Alung adong tan, class 12 pass jou in bol ding hetalou in, kum khat hi kigelna ana hin nei. Nikhat hi taona mang in, alung adong tan, Pathen, neihil in ipi kabol ding tam. A inkoten vang, Shillong a sol ding, IAS a try ding chu adeisah uve. Alunggel uva, ipi ham agel u tile, sum le pai som lut, lhom lut le jep ding, kijou jep nante tia chu agel u ahiuve. Hinlah ama jong lungdong tan, an ngol in atao in, ni thum phat tah atao ahile, achaina in Pathen in lungthim a answer ahin pe tan, doctor hi nomna chu alen cheh cheh tan, IAS hi nomna chu anem lha deh deh jeng in, insung maicham nei jing, insung mi a hung khanglen ahin, jingkah seh le matah in akithou uvin, a inkouvin pung 5 le achahsang uva, common room uva kisuto uvin, taona mang khom jing uve, minute 15 sung. Hichun ataona man maicham uva chun adingdoh in, Pathen in doctor dinga eidei ahitai ati ahile, a inko jouse koiman angainom pouve. Alunghang uvin, tao jou jouvin, taona mun chu kidalhah uvin koiman ahoupi tapouve. Khonung in apa ahung in, Boi, sum kinei lou a, iti. Iti nakichop momo hen tia chu doctor kai ding hen nati u ham, ahung ti tai. Na u te thusei ngai nati. Ahipoi hepa, Pathen in doctor dinga eidei ahi. Lekhabu neichohpeh uvin. 5000 man bou neichohpeh uvin lang ken in a kasim ding, sum naleu lou diu. Sum leu lou beh a government sponsor muna thei aum e. Chuchu try kabol ding ahi ati. Chuchun lekhabu choh ding tah bah jong chu sum ahahsa uvin. A u te jousen, amun jousen, aphoh aphoh jeng uvin la achaina in ama akap lha jeng in. Tilkhouna sanga, itia chu, neipho pho uva ahile, i kati mong mong diam tin, lhasetah in akap tai. Hijongle, chu pumpum chun lekhabu achohpeh uvin. Miho chu, aloi ho, phabep ho chu, phai lah a che uvin, coaching ala uvin. Ama, akho, thinglhang gam, bi in noi a chun lekha asim in. Leisai tol lah lekha asim in. Lha nga sung nasatah in lekha asim in. Houin jong akai tapon, Bible jingkah nilhah in asim in. Christmas a jong, Christmas a che pon, lengkhom ajao pon. A insa inlhang ten, kholjin ahisah uvin, amu kha ji pouve. Ajeh chu jan khang khang, pung 1, pung 2, pung 3 chan a lekha asim a, jingkah matah a thou kit a, mi thou masanga thou a, mi dop nunga imu ahi jeh chun amu man ji pouve. Hitichun akum kit in exam ahin bol in ahile, exam bolna ding ahin khatvei hi AIIMS hi abol nom in, Guwahati che ngai ahin, Kolpao hekhalou pa, Meitei pao helou pa, Guwahati che ding akigo e. A inkoten sum le pai alungdon ban uva koi toh kilhon ding ham ti chu alungdong uvin. Ama vang alekhabu boldoh, exam bol ding bouseh chu aboipi a thil dang agel lou a, Guwahati a nei sol un ati jeng ahi. Tichun Lamka ahung tou in ahile, kidang tah in alhonpi ding mi khat, sepai suti khat aum in. Anilhah in, aman kei toh kilhon te tin, akilhonpi in, Guwahati chan apui lhung e. Guwahati a kona chu, exam na ding chu, Law College kiti ahin, Paltan Bazar a kona gamla tah hin ama dinga first time, hotel khat a um a, Guwahati che patna ahin. Iti galhun ding ham ti tah bah jong agel lou, lekha sun nilhum a kisim a. Sum jong lhomcha khat bou achoi, a upa chu, sepai service, government service ana mu phat na chu, aman apeh son dinga chu, aman ahi. Hitichun nikhat sun nilhum a, Friday a lhung ahin, Pathen nia exam pe ding ahin, Saturday ni chun, ama hi lekha akisim in, amun jong chu ahol poi. Sunday ni jingkah pung 11 a exam kipan ding ahin, ama pung 7 a Paltan Bazar a rickshaw ho adoh le le le, koiman Law College um lam ahe tapoi. Gari khat ala, ale, alang khat a alhun na mama ale thun jin kahepoi anti kit jin bus parking koma pouva apui jing uvin. Khat pa chun, chilai lam koma ding le chun city bus hung in tin chia chun atou le, nalhun ding ahi ahin tipeh tai. Chia chu amo din jeng ahile thakhat in colony a koma, ama lunggel a hin vantil hung kichom lha abahsah jing. Mi ni chu aning a hung ding in, Brother, nang hi exam pe dinga nache diu ve tana ati. Henge kahi, keiho jong kache diu ahi, kilhon ute atiu ve. Chuteni chu toh ache lhon in, amani hi Digboi a kon ahiuve, Assam Digboi a kon. Amanin jan hi chun keini jong sun nilhum keiya, chilai mlo a kavale lhon a, nilhum keiya exam mun chu kahol in, ahol hah dan dan chu nilhah in kagamu bep seuve ti lhon in. Chuteni chun apui lhung lhon a exam abol chai a hung ahi. Chumasang chun ga nung che jep leu hen. Class 12 asim jou ahi, tia akigel a, alungdon laitah a chu. A upan, pasal thum ahiuvin, amilaipan, namo um um hi adih poi. Type, nakigel hah masangin typing beh jil in tin, stenography, Lamka steno kiti khat a. Typing admission agabol peh in. Lha 6 course ahin aman lha 3 sungin. Maicha khen in achaidoh in, a teacher pa alungdong in. Chua pa khu namu am, kum 2 ajil tai nahethei poi, nang khu lha 3 kah hilbe ding kahin hetapoi ati. Kahil nahe in nahaimil poi, hilbe ding kahin hetapoi. Lha 3 vang nanga be ding, lha 6 alhin phat le certificate kape bep ding nahe tin akikhel lhon e. Tichun, chulai tah a chun agel chun, doctor khat hi nom a typing ajil hi ipi abolna ham ti chu ajeh hetlou hi, kidang tah ahi. Amanna ding medical a chu typing poimo lou hel ahi. Hiti chu ana melchih uvo. Chuchu ahin, chuphat chun, tun Guwahati exam ajou hung kit tan. Manipur a entrance, MBBS entrance ahin apply kit an ahile. Admit card submit le lahpeh ding san jong mi akimu poi. Typing jil dinga Lamka hung a jong umna ding tah a jong akimu lou hi. Thinglhang kon ahi jeh chun. Insan a um in mi in ning khat a lekhabu akisim toh, bu hon toh akitop a bol ahi, lha 3 sung. Tichun MBBS entrance hung kibol chun ipi ti tam iti ahile, kum dang a hin cut off mark um ngailou hi. Thinglhang mi seat chu, tulai hin MBBS seat hi Manipur mi mong mong hin MBBS hi thinglhang mite maimai in 90 lang in eiu hi. Akigom a 200 val ahi MBBS seat hi. Chulai a chu akigom a hi seat hi 50 vel bou ahin, thinglhang mite chu seat 15 bou chu MBBS seat kipe ahi. Chuna amu chu aha aha jing ahin, entrance exam mi 3000 tabang thinglhang mi lah a chu mi 15 bou kilheng doh ji ahi. Hichea ding chun ahung tou tan. Exam apeuvin, apeh jou chun. Nidang a kibol ngailou khat Meitei hon trick khat ahin bol kit uvin. Aseat sese chu alah nom jeh uvin chun cut off mark ahin semsah uvin. Chulai a MLA chu medical minister chu thinglhang mi Doctor Chaltonlien Amo ahi. Exam kipe jou ta, exam rule chu exam jou a ahin khel uva, ama soi akaisah u. Cut off mark mulou sese chu MBBS jil theilou ding tina hi jeng ahi. Chuchun result chu ni 5 lang ahung kidelay in, jan khat ahung kipung tan, Pathen ni jingkah ahin. Akipon ding chu ahin, aman jong phai a, apa neo koma um in angah in, Game Village a, jingkah khat avale ahile, komte mi ni thum ana kihouvin. Lungdong tah in, chapang thum ana kihouvin. Ipi nasei u ham atia, akati ahile. Thinglhang mi mi khat bou pass MBBS result a ati, ati tai. Thinglhang mi khat bou pass ati, amin nahet am, tin adong in ahile. Kahaimil tai, P full stop ipi ipi ham akisun e, ati tai. Aman jong, amin asei ahile, chuchu hi nahet kha ham, ati. Chuchun jong aban, hinge kahe khai, kei kahe, ati peh e. Manipur pumpi a, thinglhang mi lah a ama bouseh qualified tina ahi. Ajeh chu cut mark 40% and above score ngai ahi. Aman a score chet, adang in score jou lou tina ahi. Chuchun ama jong thudang seilouvin, in a ache in, apa neo quarter chun adilsu in Pathen kipa thu asei in TV a on ahile. TV na jong namin akisun e, atin TV a vet ahile. Thinglhang mi khat bouseh um sun, tia min kisun a. Chulai chu Sangai Express a jong front page a hi, vel ni a min kisun ahi. Meitei ho le najat dang dang ho sanga min che jo ahi. Hiche chu, aman coaching che lou beh a, thinglhang gam a lekha sim. Hiche chu kasei nom na ahi. Ahinkho chu. MBBS ahin bol tan, chu amu jeng vang chun koima in apa neo, anu neo, api apu in sangkhol khat jong achohpeh pon, pen khat jong receive amu poi. Achetan avan lui ho toh MBBS agajil in, hijongle ama alung aneo poi. Leiset a apa genthei in vaicha jongle, apa dihtah chu chunga um ima jouse nei hi chu asumil poi. Anu le apa doctor hi a, achate toh ki classmate ahin, nei jou tahtah, van hoi tahtah, neh tuitui neo ve. Nom asau ve, amu nai, hijongle. Hiche sanga themmo chu som louvin akigel poi, themmo chu som in akigel poi, akiteppi in. Khatvei cha jong fail kha louvin, rank hoi tahtah kimu in, MBBS chu akichai tai. MBBS achai tan ahile, gelphah lou beh in ji ahin nei kit tai. Mihon, hiche hi akichaina ahitai, hichepa hi vang ahinkho kichai ahitai, specialist hitalou ding ahi, atiuvin. A inkote jong chutima chun, chuteng ajinu inkote toh akihouvin, hiche vang hithei tapoi, aban simbe jou taponte ati. Aman alhuh akihet in, Pathen akibel in alhakang deh poi, Pathen angailut chu ahet jing thotho ahi. Alhu pai poi, Pathen henga kithah pat in, aman MBBS asim sung sea jong Pathen ni jingkah seh le an angol a taona man ji ahi. Exam lai hijongle an ngol a Pathen ni a chu lekha sim toh atho jing ahi. Hinlah, ahet man lou a ana lhu kha ahi. Alhu vangin alhu den poi, an ngol a thah pat kit in. Taona mang jing in, 2009 a MBBS achai hin, 2012 in postgraduate exam a dingin ahin tou kit tan ahile. All Manipur thinglhang seat ni bou um lah a chun, anina hung jaovin. Akitetpi ho chu jinei sai, jinei nailou gollhang nungah ho ngen ahiuve. Hijongle ama anina in ahung kito, hung pang tan. Ortho hi adei ahin, ortho subject kiti hi gulang specialist adei ahi. Ahivanga India pumpi a hiche subject hi amu hahha upai umlou chu hi jeng e. Jinei chanei nunga hiche chu aim ding ti chu vacha mat phah lou ding khat kiman go toh kilou ahi. Khut a kiman go toh kibang ahi. Mihem lunggel a bang. Jongle, Pathen henga taovin, abol ding dol a kibol in, posting Senvon a chen, Behiang a chen, ache chena jong lekhabu akisim e. Gari a lohsoh leuvin, nao apoh jongle, nao poh pumin lekha asim e. Atoh ding chu akibol in, aphat cha in result ahung out tan. Anina in apang in, akhatna pan ortho chu la dingin aum tan, kiletsah tah in aum in, agavil in, ken jong ortho kadei hia, keini pe tangem kati le, aman, ken gynae kanei hin ortho hi kanop kadah a kalah dingin aum tai, ati pi. Tichun alung lhadai lheh jengin, hijongle alunggil a vang Pathen in ijakai bol thei e nei, abol thei e ti agel in. Hiche chun MBBS lai tabang ma chun, kidang tah in dan khat ana um kit in. All India a, dan a chu ipi ti ham tile, government doctor khat chu periphery, thinglhang gam a posting ache kha ahile, kum khat atoh ahile mark 10 kihap ding, kum ni atoh le mark 20 kihap ding, chikalval kihap thei lou ding ati. Hiche first lapa toh tua isei pau hi mark khat bou a kikhe hon ahi. Interview ahung tan ahile, hiche apply na ding chu ahin kihetdoh tan, kidang tah in achomlam tah in sei inge kati. Ortho dei behseh jeh chun ama jong an ngol a taona kiman e. Pastor khat, lhagao mitah a golpha pastor khat anei in. Ama chun taona manpeh le khut atuh a, Pathen toh kihou a. Hinge Pathen, seiyin, hichepa ipi kaseipeh nom ham, kalung kahot ngong e tia. Aman Bethel Counseling Center kiti khat, Marpao tho ho khat ahi. Pathen manchah tah, satanic, Lamka satanic doudal masapen ama jong ahi. Athanei nau box jong ana lahdoh ahi ama hi. Lhagao a dim mi hi. A in jong Satan hon alholing ji hi. Satanic ho hon jan pung, full moon night seh le a in mai a, aga chou jiu va bike aginsah jiu, hiche khang chu ana hi. Pathen nasatah in aman kha chu. Hichepa chu aga kitaosah kit in. An ngol in Pathen ni chun amang in, aga chen ahile, Pathen in nahin peh ding ahi, bol thei thei bol in, lheina thei thei alhei in. Ga thum tho jeng in atin. Ahivang Pathen in nahon peh ding ahi ati. Chu an ngol a taona chu, phatthei aboh peh in, ajing in ache ahile, hiche ra dan, kisem thah pha chu, mi khat in ahin seipeh tan. Apeh peh din ani lha in, last minute a. Hiche kot kikha go chet a gu a bol gu pa chu, office a galhei lut in, kei min jong najaosah ding. Ang kati le, hoiche ham na document atin, in a um e, a um hithei ponte tin, jing le kahung submit ding, katao, atao tho phat in. Aphal tai. Atao tho phat chun accept abol peh tan, amin akhum peh tan, hiche laiya khat pan, gynae kadei in, tua hi ortho kakilah ngai tai tia nop tah a pao pa chu, ajing in ahin geldoh in, hapeh a kipei vangin chance amu tapon. Agadel a thum teitei vang chun ama chu phaisung bou a ana posting a. Hahsa mun a ana posting khalou, koiman ima lo thei talou. Interview nia chu maisan deh a. Director pan, nangni hi ama ka hi aman mark khat a tamjo, nang nalhen masat ding ahi vanga, difficulty allowance, grace mark, mark 20 mu le nang chunglang peh a um ahitai, aman akilhen masat ngai e ati peh tai. Hichea kona chu Kuki Zo chaten orthopedic surgeon amasapen ihin nei u ahi. Ipi dinga hitia hi Pathen in ana gon ham ti agel agel ani hile, ningkum May, April 29 ni chun, phai JNIMS a posting laitah chun, alunggel a in nache ding ahi ti ahung kipe tai. Chulai chu LM Khaute, Biren hung di jeh a, chulai a gym khat kihal lha a, ana boi laitah ahin. Lampi jouse kikha a, ahung lhei suh ahile, volunteer hon, Meitei pan nahoupi jiuvin, Meitei hi sao hi khat hintin. Meitei kahipoi, eimi kahi, bol thei thei bol dinga hung kahi, atipi jijin. Lamning koi koi hin jotsah uvin, Lamka ahung lhung e. Hitichun amipite kithopi dingin Pathen in ahin solin, May 3 ni chun atahbeh chu ahung tan, phaiya operation bol ding ni anei vanga, alungthim a Pathen pan nache lou ding ahi atipeh a phat a che ahi a. Tuni chan geiya phai che talou ahi. Pathen in inam u angailut jeh a hichepa hinkho hi lesson lah thei ding tampi apeh ahi. Kiletsahna ding imacha aneipoi, kineosahna ding jong aneipoi. Imacha hilou. Thinglhang gam khochonga neglected area kiti muna hung khanglen khat chu tuni khoa naongva ding ahitai. Hiche Pathen mama chun miho dingin imacha hi hih jongleu chun, kei dingin naneo pouve ati ahi. Nanam u kahin tun ding, vannoi mipin kaloupina nangho kona ahin het ding ahi ati ahi. Tunia thusim kisei chu, inampi dinmun a Pathen in hiche hinkho imacha hilou, hichana adop thei ahile, inampiu hi idinga bolda ding ham? Hichea hinkho hin puimung pa mama, ahin pui pa ma, chulaiya kadin ahile, athusei hi Pathen a kona ahipoi nati thei diu ham? Tuni khoin officer chanpi ho jong challenge abol jingin, houlhacha ho jong challenge abol jingin, nam angailutna pa hi Pathen a kon hi akihet chen e. Ama chungchang hi Pathen in chulai muna mipi jouse masat dingin jong vel ijat ham khat vel ni public a aseitan, private a jong nivei ahoupi tan. Anukhah pen a asei chu ipi ham tile, tuni nikho a nangho namite, chule alen aneuvin ana sohkha lou ngailutna, kamchenga kavilna, alen aneuvin jong nahet thei uva, nasim thei diuva hin jihdoh thei dinga, ahinkho hin puiya, chihna thepna ho jong hin pe a, alungthima achihna ho jong keima manchahna dinga keiman kana gonsa ahi tabouve. Kamipa jong ati ahi. Chunia hin Pu PS toh aseikhom tha ahi. Pu PS chungchang chu gahap jep ding kate, kei a bou bou sei ngai uvin. Kamipa Pu PS Haokip atina ahi e. Nangho nam mite puihoi dinga tuni nikho a mang dinga hi nangho nam mite puihoi dinga keiman kana gonsa ahi tabouve. Tuni nikho a nangho nam mite puihoi dinga keiman kamipa kana tundohsa ahi tabouve, ati ahi. Chuteng le kei chungchang thu sei bena chun, ka ot sanga kavilna hin sundoh thei dinga, chihna thepna kei a kona kana peh ho, nikho khat teng le kei kom mama a hung kile kit ding ahi, kati chu tuni nikho a hi kei koma hung kile ahitai. Achunga kakipah e. Aban sei be dange. Hiche hi July 28, 2024 nia sei hi, ningkum a. Na, ibola kasei ham, sopite ho. Tunia kathusei ho hi Pathen in eipeh lou sei ding kanei lou ahi. Chulai a kahung din hi, doctor kahi jeh a kahung ahipoi. Hijongle Pathen in, nahina, nachihna, nathepna kaman ding ahi, tia asunga eingansei pa chu, henge Pakai nanga kahi, mangin kati ahi. Tuni khoin, Esther toh Mordecai kihouna thu hi avel a ihet u ngai. Ipi seipeh am? Esther in Mordecai koma, ahilouleh Mordecai in Esther koma ipi sei am? Kon ijat het em? Tuni kho ahung lhun ding jeh a, Pathen in nang hilai muna nahin tousah, nahin dinsah ahi kon ijat het em? Ati ahi. Tuni khoin sopite ho, officer nahi ham, houlhacha nahi ham, executive secretary nahi ham, Pathen in ipi dinga chulai muna nakoi ham, nakihet hinam? Ajeh nahet them hinam? Kon ijat het em, ijeh itile, hitobang phat hung lhun ding jeh a, lengnu a napan khat jong hithei tah ahi. Na, Esther jong ana nom lou chu o, Xerxes, leng Xerxes ji ahung hi a, akichat behseh a. Amipite tha ding aum phat a chu Pathen in ana gontoh sa hi soh kei hi. Chi be kit leu hen, ibola typewriting kana bol ham? Training hi Pathen chu lekhabu jihna man dinga eina bolsah chu. Chi keu hilou a, lekhabu dang khat jong chu lhakhat ka type chai hi. Typing hi tua nasei u hi ken tia ka type le ka type doh thei che che chu. 40 words per minute a kana type doh hi. Shorthand jong kana jil doh in tulai na kimang tapon. 120 words per minute a kana jih doh thei. English thu chang kisei jouse chu chai ka jih doh man ahi. Ipi dinga doctor hi nom khat chun chi chu kana jil ham na? Tuni khoa lekhabu sutna pa ka nat dan dan chu ka lunga hung gel gel chu tua kasei jouse vet lou ahi tia ka sut chai ji chu. Chuchun ipi vetsah am, tuni thil lhung ding hi Pathen in leiset kasem masanga kona kana gontoh sa ahi. Amos bung 3 chang 8 chang 5, Pathen thil gontoh masa lou in natong ji poi. Ibola oipi chu missionary gache a thil kidang dang thil ho tham dan ana kihet doh a, chulai a che hon ding ahin got ham? Che ding jeh ahi. Ipi jeh a Pu PA chu Pathen hemi chu akham natoh lai in dalha a, anop ada a chulai a inam pumpiu lamkai dinga hung a. Tujeh in ichan in seisen dem jongleu chun, kaneo lai a kahet chu thingnoi mi lamkai ho kidel to a kitha to chu keiman jong kana het ahi. Langkhat a chikhun athin, langkhat a chikhun akilamtin na kitha de, kidel to chu hi jeng e. He Pu PS in Pathen eipeh uva kona chi chu sei ding um behseh talou ahi. Pathen hemi, ju don lou, khamna thei bol lou, nam lamkai, thingnoi mi lamkai, vannoi a hol uvo namu uvam? Um am? Meilai in kasei jing tan, Hebron camp a kitum lutlut pa khu sanga chulai a adilsu pa hi nasa jo ahi e. Mihem khat dinga isanga hat jo le thilbol thei khat koma dilsu chu neona hilou ahi e. Pathen panga kisurrender kalval a letna umlou. Chuchu neona hi mong mong lou ahi. Tuni khon chiva kahung in, mi vet dingin, vannoi vet dingin gazetted officer kahi e. In le lou kanei e, car jong ni kanei e, sum le pai Pathen lungset in. Kajah kham kanei in, kanop le holiday lhaseh a kache thei ahi. Hijongle ibola kahung ham, sopite ho? Pathen in kalungthim a nam ngailutna eipeh a, mihing khat ihi ahile, kei changseh a hing theilou kahi kakihet chu. Ihinkho, inam hinkho, Kuki kiti hi mi noise hi ka feel chu, kahet chu. Mihing khat ihi a, mihon mihem vet a eivet lou chu hinlou umlou ahi. Athupi dehset a hatchungnung Pathen kihou a hiti lomlom a vaichat hi adihlou khat aume tina ahi. Hijongle Pathen eihung vil u kahetan, eisemphat nom u kahetan, eidopsang nom u kahetan. Hiche lai hin, kahina jouse haimil a kahung ji ahi. Ipi kahi kahetpoi. Pathen cha kahi jeh a kahung ahi. Nam kangailut jeh a kahung ahi. Ale nangho officer, MCS, IAS, IPS, hoilai a naum u ham tuni kho in? Nam nangailut le ibola chun nahung lou ham? Thu hijat question idoh uva Pathen a kon mong mong Satan in abol theilou thil hijat um ahile Pathen in abol lou ahile Pathen dang khat um tina ahi. Ipom u hinam? Pastor ho, theologian ho. Chulai a, ijoh a kasei question jouse chu Satan in abol thei poi natiu chu la, abol theilou mong ngen thu ngen hi chu la. Ahilou le Satan hilou, Pathen jong hilou, thil dang khat um ham nei seipeh uvin kati hi. Ken vang Satan hilou le Pathen ahi ti kalunggel a kahe in, ahi jong ahi mong mong ahi. Donald Trump, iheuvin 47 president ahitan. Mi neijou millionaire, multi-millionaire hin ibola president hung hi go ham? Pathen hemi ahi. Nopsahna jouse jong anei hi. Hijongle anam pumpi chonsetna chelha a, America kiti chu Pathen het jal a Jesu Christa tahsanna hung kisemdoh nam. Apuihoi, ahoilou phat a, ahet suhsuh amu phat a chu apon abehseh a ama hung kipandoh ahi. Ama president ahi ding hi, atet ding hi 30 years before 2016, 2016 masanga election ahung din masanga kum 30 masanga nam asei ahitai. Hiche nam hi keima kakipat lou ahile, sepai ding, Pathen a kona gamla ding ahitai ti het jeh a hung kipan ahi. Lhahsamna tampi nei e, lhahsamna neilou koima umpoi sopite ho. Moses jong tolthat ahi e, David jong alhu e. Pathen in mi aman nom ahile, alhahsamna avepoi, akisei jingin Pathen man nom ahile, he perfects whom he wants to use. A perfect ho chonsetna neilou ho, khelkhel aman ahipoi. Alhinglel khat jong chu alhinsah jeng a aman jeng ahi. Hijeh chun tuni kho hin mi naboipi a, Pu PS navet a, koi ho ham navet a, evangelist navet ham, keini vet ham jongle, kalhahsamna ngen u namu ding ahi. Hijongle Pathen in eilhen pau hi tunia kasei louna, Pathen loupina dinga kasei. Story chu kamoh sei ahipoi. Ajeh nei hi sopite ho. Hijeh chun Donald Trump in aseiyin, ipi dinga nivei Pennsylvania muna jong campaign pet a, meithal sniper in akap a, achalpang khalou a bil akha ham? Pathen in ajeh nei a, kahin no eihoidoh peh ahi ati chu. Ajeh chu ipi ham tia ahile, to make America great again. America great again atia ahile, back to basics tina ahi. Back to basic atile Bible a kile kit taute tina ahi. Hijeh chun tuchan gei jong kikhelna jouse apodoh e. Pathen mina pan jeh chun koima ging poi, ama kicha lou koima umpoi. Tunin, ITLF itiuvin, Joint Inpi itiuvin, JSB itiuvin, Zo United itiuvin, Kuki Zo Council a ilhung tauve. Delhi nache u jongle kimupi ding ahahsa e. Mi ngah ngah uvin, mi del le le uvin. Athupi behseh jong iseidoh thei pouvin, hang jong ihangsan pouve. Min jong einoise u ahi. Lamkai hon nahetthem uva, chulai muna Pathen in eivilna pau hi, chuvang hung kiphong pa hi koi nahi nahetthem uva napom teng ule, koima nagin lou diu ahi. Jan hin, Doctor nu toh chun kaseidoh dih dih, kaseidoh nomlou ahi. Kakihouvin, Professor nu toh chun. Na, Professor Rini akiti. Nahet diu ahi na. Amanu chun ipi sei am tia ahile, Pathen kin jong kaseiyin, gal hi josa ahi. Lhagao gal ahin, melmate nakisonpi pen u chu Lord Shiva ahin. Kaseiyin, a Pathen jeng u jong, i Pathen u kanchom in chulai a el kelepi in, ahin kiphondoh sah uve. Ihet diu chu Shiva le Cobra in thuphon anei ngaipoi. Amani akiphong lhon ahi. Gucha kiman chom a, a el kelep a kikoi a, yup lut kap hon, atoh beh uva, achonset jouse le athilgon jouse u, achagupa jong chu changmai a gu ho gei seidoh sah tabang u ahi. Captured hi hon ahi, captured, natong thei lou a. Captured hi hon ahin. Apanthan teu kisonpi a, gal eibolkhum ho chu, a Pathen teu chu kanchom a um ahile, gal chu josa tina hilou ham? Hiche ihetthem theilou jeh uva imachal lou ahin. Modi koma jong ibola Modi tuchan thip ham ti idong dong jeng un, vainoi in adong uvin, chule lekhabu a kisun chai tai. Gift kapeh soh kei u, sim leu chun chiva um ahi. Ipi dia Modi thip ham? A Pathen pan asei chu o. A Pathen pan a reason asei chai ta chu. Chi English a hung kisun ding hi nanop nadau uva. Mihon Hiche chu nahet kha uvam ati ahile, pastor ho seisei, alungthim mitilse ho chu seisei answer nabol le na flop diu ahi. Mi ho kilhem jou lou. Ei chu kilhep bai chu kasei tah chu imite hi. Asei thim thim pa kitahsan jing. Ilunglam ahi dehset le na. Chonse pa jong, oh, nabol pha nai kho poi, nang keu keu se chonse nei ham, vannoi pumpia chonse um ati, kipah sel, bol jom ding hi chu. Koima in chonse pen jong, em pho ngam um talou pi chu sopite ho. Mobile phone jong isuhset dam u, koi pastor in mobile phone man ding dan eihil uvam, umlou chu. Antibiotic medical doctor kahin, penicillin kana man ji ho chu tua hi kaman thei talou chu. Natna hin ho hat gam ta tha but lou. Next generation, fourth, fifth generation chan kalhun ta chu antibiotic ja. Hinla eihon, TV hung masanga hi Pathen sermon mama chu eikimop mobile eidih talou. Satan in asei tah chu la, Beelzebub chivai in masangin, Facebook ho ima ho kamangin, masangin khamthei kamangin, tua vang sex kaman ding ahi ati tah chu la. A technique akhel chu la. Eihon chemjam toh, mi helicopter jong hung leng ta, eikap dinga chemjam ikituh tuh nalai thei ding ham na. Lhagao gal chu iti sah ding ham, eikihil lou piu chu la. We have been misled so much. Hijeh chun, chulai a bou Pathen in eihung vil nau hetchen thil ihansan ding ihat ding u. Doctor Rini chun Professor nun aseiyin, amelmateu kikanchom ahile, gal chu ijo sau hi chu la le. A Pathen teu kanchom a tong thei lou hiuva ahile, thanom umna lom lom e ti chu la. Phone a jong peng jing hi chu la. Eihon ihethem lou vaicha lou chu mem. Hin bol loi loi neng li jong chu thot loi loi te vannoi in he loi loi hen ati chu. Hijeh chun ka message chu, chulai Theological College ho jong, professor ho jong kathusei ngai nom uva le hung loi loi uvin, chi min ahet masang kisim chai doh uvin, copy khat khat na library uva um soh kei hitai. Answer adih beh beh napeh uvin, nangho nadou jou chu ahipoi. Nangho natuh tang jou diu chu ahipoi. Executive Secretary ho jong, Mordecai in nadong uve, tuni khoa dinga Executive Secretary a nakikoi u ahi bouve. Nahoubung mite kom uva hiche Pathen a kon ahi ti sei jeng uvin. Sei leu chun, atahsan ngen ahiuve, officer loi, kaloi kapai hon abula tonnopna nei hon koima ton ngam tapon, gal le tol meithal agin le Doctor Pu Pathen a kon ipi thu um am tin adoh u ahi. Hinla ngampel a hung lou u hi nam lamkai ho jong ipi jeh ham, inam sung uva, ineo uva pat a ikikhou khah nau institution loi um phei chu church ahi. Houbung in ngampel a napom lou jeh uva hi mi kicha dot dot a um ahiuve. Tuni kho in Executive Secretary hon nagel diu ahi, tuni kho nakhut uva um ahi future u hi. Nabol khel uva ahile, phalou ding ahi. Warning jong aum tha e. Khatvei Pathen warning nei eipeuvin, ni 60 chance eipeuvin, hapta 3 chance eipeuvin, natao jal uvin, hiche gotna kagel chu kanung ladoh tai ati. Joel bung 28 na khun veleu chun ipi sei am. Joel bung 2 chang 28, chuphat le Acts bung 2 chang 17 a jong. Ni nunung lam teng le, nakhangdong teun jong, na prophecy abol ding u, in the last days, ipi sei am? I will pour out my spirit upon the people. Your sons and daughters will prophesy. Your young men will see visions. And your old men will dream dreams. Today hi prophecy ahipoi, tuni Pathen hung vilna hi. Prophecy fulfilling ahi e, tu idinmun u hi. Prophecy fulfill ongoing ahi e. Politics ibol jouseu jong chilai lhung ahi e. Pathen thu isei jouseu kum 100, 100 centenary mang tauvin Pathen thu hing thupui hoina jong, it culminated in this place. Ima jouse chilai hi, all roads lead to Rome, ana kiti jin. Rome athupi behseh jeh chun. Vannoiya lampi jouse chu Rome toh connection aum soh kei kiti tabang ahi. I politics u hen lang, i galbol lang, i thilbol jouseu, i lekha simnau hijongle, line jouse a hi chilai mun a hi Pathen eipui khompiu hi. Chi hetthem u ngai e sopite ho. Hijeh a hi, Pathen in, tuni kho in prophecy khat, gal um ding eiseipeh khat jong umin, khangdong khat Pathen nasa manchah khat jong umin, tunai cha in jong kakimupi in. Pathen in, houlhacha ho, ahin dem jing ho hi khatvei ahin tham ding ahi ati hi. Agimnei val e kasei ngam poi ati chu. Themkhat beh seiyin kati hi chu. Pathen society reform ahin bol ding tah phat phat le, ahin he jang ding ahi ati chu. Tuni chan a ivangpha uva Pathen in imai tham lou hi, hiti jom jom dia nagel u le, I'm sorry, ati chu. Vet ngam ahipoi. Tuni kha hiche lai mun dem ho hi Pathen in mi hetthei dinga ahin man ding, ahin tham ding. Nasatah a hung genthei diu ahi ati hi. Hichun gal um ding jong aseiyin, gal che ding dan jong aseiyin, hiche thu eiseipeh hin phat phat a hi connection kanei ahi. Tua sei hi alhung ding thil ahi. Hijeh chun Pastor nahi a, chilai mun, nahi jeh a, chilai mun nahung lou le mi vangsa pen nahi ti hi. Officer nahi jeh a, na officer hina in chilai hung ding chu neo behseh nasah le mi vangsa pen nahi ding ahi, sopite ho. Pathen anga dilsuh hi, Pathen chilai mun hi eiho dinga eikoupi u hi. Pastor Solar na seiyin, Acts bung 2 chang 21 chang 2 a khun, mun khat a seijuite akikhom khom jiuvin, atao khom jiuvin, chua kon chun, kingailutna inei uvin, lungkhat tah in natong khom jiuve ti chu sermon a asei chu la. Ibola chilai nahung lou ham, Pastor? Koi jui dinga nasei ham? Na, thu mo sei sei pote, sei di tam e, ken personal in kasei nom poi, khat khat nasei u leng najum diu ahi, namin u kapha thei soh kei hi. Nacha lou, ken observe kabol le kahe e, ken thu kasei le facts and figures toh kasei. Record me, tunia sei ding phasapi kanei in, Pathen in kasei dia phal lou jeh a, pha di peh talou ahi. Seidoh leng pastor jum ding tampi um ding ahi. Kei chua kadin hi mo din din kahi poi ti nahet u ngai. Theologian kahi poi ti le professional theologian hi ti ahile kahi ahi jing e. Kei chun theologian kahi poi, Bible scholar kahi, niseh a Bible sim kahi, kakiti ahin. Theologian kiti chu Pathen Lhagao in ahil a, ahetthemna peh ho khu theologian ahi ti ahi. Tunin Pathen in chilai dinsah hi thusim chomcha kasei a khu chun het ding ahi na. Pathen mangcha in chin khoi kapeh hi, ken lhahsamna tampi kanei, kalhing e kati lou hi, kiseiphatna kasei hipoi. Inam pumpiu hi tuni ho hin separate administration kalval a country jong eipeh thei u ahi e. Pathen abol thei e. Country idei penpen ahipoi ve, thudoh kinei u hi tiu ve. Separate administration itauvin, houbung tina pastor hon separate administration Pathen a tao u te, gal kichai ding tao u te tiuvin, mipite tao dingin iti le ti louvin. Dong question khat nadong uvinge. Tuhin separate administration, Union Territory thu mu chu hung pe tale, icheng khom theina diu vem? Hoilang, hoilang. Ithipi diu ahi. Gal um lei di hi, kei di border area kom hoilang kalhai diam kahepoi. Na, i future chu chu hi, as clear as daylight. Hiche chu ibola ikihet mosah uva, i um um ham? Pathen in ipi sei ham, ngailutna nanampiu katun ding ahi. Ngailutna thu sei ding chu koi ho ham, koi nganse hiu ham? Esther chu ibola chilai a khu kitung ham, lengnu a pang ham? Executive Secretary pa chu tuni kho a ipi dinga nakitun ham? Ngailutna chivang hoi kakingailut u chu la, koi ham kingailu lou? Na, koima solsol ngailou a, itao chai jong kikoi kit ding ahi. Ikikoi khel lou lou la. Nu le pa jong kikoi kha kadih dih ji hi. Kingailut dan dan chu. Na, um jeng ahi, ngailutna ipul jeng ahi. Ijeh chun hichea hung khom leu chun, houlhacha ho hin, mipi ho jong chu openly in Pathen a kon ahi tin ahin phon ni ni uva ahile, mi hi 80% ready ahitai. 100% kiti chu um ngailou ahi jeh chun 20% chu dalha taute kho poi. Pathen jong lunghai sel tan tin miracle sei in bol ding, doctor nu koma kasei in. Pathen eivilna hi kahin hetthem ni ni kho phat teng ule hin. Modi jong imu lou a hung um ding. Amit Shah jong heart attack a hung thi jeng thei ahi. Biren jong koima del del ngam lou a, hoilang ham a jam mang ding ahi bouve. Chutabang chu ka Pathen ahi, ken katahsan. Kahinkho hi miracles tampi um e. Kathina dinmun a jong Pathen in kidang tah in eihuhdoh e, sei seng pong kati. Kasei kham a kona ihet thei u le Pathen hin natong thei ahi. Itahsan jou pou ahile thupi jeng ahi, sopite ho. Hijeh chun houlhacha ho, namopoh nau alen e, tuni kho in kaphondoh ahi. Thuguh khat kaseipeh ni, warning um e nangho a dingin, namelset diu ahi. Sot talou ding ahi. Pathen time bound anei e. Thu nahet nom phat teng ule, Pathen in number anei e. Israel a, ibola Israel Six Days War kiti ham? Israel in 1967 kum a June tarik 5 a pat a, ni gup sunga gam country amaho sanga len cheh li ajo chai uva, ni gup akichai le gal kichai ajo chet u. Ipi jeh? Pathen in choldo ni seng anit nom jeh chu la. Ni gup achai a, ni sagi ni a chu Sabbath anei u chu la. Chu hi Bible study uva ihinkho toh, inam khankho chi dan toh ikaimat thei lou uva le chu hoilai chu theology nasim ham kati chu. Apply bol thei lou ahile, Three Idiots a professor pa chu lekha them pen hi a, akhut lang ni a asut vang a, imacha boldoh lou pi chu la. A student pa khat in athuhil a science ahil a kona chu drone khat asem ahile, a fail sah a, apho a, chuchu nang bol ding ahipoi. Mark hoitah namu ding, service hoitah namu le apha jenge atipeh a. A project assign peh lou ahile khat pa kingaise behseh a kikhai lih chu. Na, film ahi bouve, movie ahi bouve na. Hichepa min chu Lobo kiti ahi. Science asimpa chu apply abol a, drone asem chu. Chuchu Amir Khan in ahin sem kit a, drone keu hilou a inverter jong asemdoh a, hinkho khat ahuhpeh chu. Tuni kho in, second kan chai ding tai. Second Timothy bung 3 chang 4na a chu ipi asei em? Tahsa nopsah angaisah jouve, hou ngaisah lim apouvin, hou ngaisah thanei jel a ajan aum pouve. Koi ho dinga kisei ham? Ha? Hou ngaisah lim apouvin, hou ngaisah thanei jel a ajan aum pouve. Na, lhagao mi dan a hing uva, chulai a miracles kibol jouse Satan a kon ivahsah kit u chu la. Pathen abol thei ponte, hithei ponte, hithei ponte ti chu hiche ho kiseina chu. Koi ham hiche sei jouse chu include ahi jeng e. Ken vang Pathen imacha abol thei ti kahe e. Alung ahi te, kisei da hen, ala koi koi um inte. Ken vang ima jouse bol thei katahsan e. Ama kakituhsah a kache chu kei dinga hinkho nom ahi jeng e. Keima jeng jong kahinkho control kabol jou lou ahi. Tuni kho in, Lazarus hung hen lang, Jesu tahbeh hung jongle, itahsan lou diu bouve, tuni chan a tahsan thei lou hon. Idang sei bebe da taute. Pathen a kon mong mong ahi, okay? Hiche heu hite, sopite ho, hapan jing hite, lhasam pou hite ve. Kaha sei tai, sopite ho. Lungset tah in Pathen in achaina ipi sei uvam? Nagam u, Abraham jong agam tep kapeh masanga, hinna lekhabu a amin kajihlut masanga agam tep kapeh ahi. Nangho mite jong chu, hinna lekhabu a namin u nakijihlut soh kei jou tengle leiset a nadei u gam lentah kapeh ding nahiuve ti ahi. Hiche homework hi koin abol ding ham, koin lamkai ding ham, hou lamkai te nahilou ham? Hichu Satan in asei thei ngailou thil ahi sopite ho. Hijeh hin tuni kho in ken kinepna loupi kiti khat English a khat hoi kasa behseh jeh in translate kahin bol in eipao a. Koi koi namu tauvam, nahet kha uvam, asim kha naum uvam, nakhut tung vo. Hiche hi. Tuni copy 50 kahin print doh in, ana sim uvin lang, tulai leiset umdan thu jong asei in. Hiche hopeh u hitiuvin, sum nanei u jongle, copy 100 khat hisah uvin lang, hiche hi. Hom jang jeng uvin, pengthah na di thu akisei e. Pengthah di dan jong akisei in. Akhoh jongle counseling bol nom ho chulai hung na di thu jong phone number jong akipe e. Ijole Rebecca koma um in, ana kilah uvin lang multiply ibol diu ahi. Copy 400 lang kahop doh ahitai. Mun tina iche chena uva ihop diu ahi. Inam pumpi uva Pathen ibel lou uva ahile separate administration nei jongleu hin hinkho nom lou ding, mu jong imu lou ding, imu jongle ithi chai diu. Mu hijongleu hin ikingailut uva, chulai muna Pathen ihou tabang a ihum le, ihou le, heaven on earth. Na, leiset a vangam chu ahitai. Chengseng kate, sopite ho, kasei khel, kasei valum jongle nei ngaidam uvin lang. Pathen loupina hangsan tah in seiphong jing ute, Doctor Seilen jong, Imphal a kona ahin puilut miracle first hand ahin, tunai cha chun koiham khat toh kakihouvin amin seipong katin lamkai khat toh. Doctor Seilen jong ibola, Pathen ama tah kidang tah a, iphai a kona ahin puilhung chu la hepu. Chuchu ibola hangsan tah a, asei ngam lou ham ati question eidoh chu. Lunggel khat in. Na, TV show a jong chu English nal tah a, thiam tah a answer bol thei hi chu ahivanga, Pathen in avilna pai chiva hung hen la hung tao le, ahansan di dan kho, anchor pa jong nervous tah a chalpang a ko thei chu. Ka Pathen hu toh hung kahi, nangho toh, mo toh toh da mo dom thei kahi uvam. Iti diu phat ahitai. Moses jong chu tolthat a jam a, ajamna mun mama chu Pathen in asol a, Pathen sei angai a, lengpa kimaitopi ngam chu la. Jail hung thei di chu la, jail lut ong. Lut lou hel chu la. Achaichaina lengpa in ajan jan a officer ho chu, nei dalha loi loi tauvin kathi gam diu tai na umpi le. Tao jong nei taopi nati chu. Achaina le, tunia eidou ho hi, eiho taopi dinga hung ngai hi chu. Hijeh chu, Pharaoh kimupi dinga chu koi ho che jia, Moses le alamkai teu che ji chu. Moses le Aaron bou che lou hi chu. Alamkai teu CS ho, ho bou. SoO ho bou ache u ngai lou, Kuki Zo Council bou ache ngai lou. Pastor ho jong, Pathen tahsan toh, taona puma che ding u. Prime Minister pa room, Home Minister pa room pha le, a feel u ngai hi chu. Pathen pa toh hung ahi ti u ahet teng u le, i hansan ding u, min jong i ja ding u, athu sei ding u. Chuteng le Pathen in i momo a hin tou ding u, ato pachat diu, akeng a baisah diu hi chu. Na, Pathen in proof tampi ahin pe ta chu la, Bible a umsa. May tarik 5 chu gelhang hi ti ti, KG 1 khat lai jong ase lha chu la. Pathen in kabol thei ti avetsah nai chu. Nei tahsan uva ahile, hiche ho chu imacha hilou nalai ahi ati chu. Jan kah kha jong, ami achapa jouse athisah thei chu la, Egypt gam a. Hiche Pathen chu ihou chu la. Ibol ham, ibol a, Zedekiah, themgaopa banga chu, pastor nahi mana chu, mi galsah dinga natil til ham? Athi dinga nasol hi bou chu la. Ahab chun Zedekiah le aloi ho, 400 ho thusei angai a, Micaiah thusei, mi khat pa bouseh Pathen thu oja mi khat bou hi chu. Sei angai hi a, agathi le, asei bang bang agathi chu la em? Tuni kha gal imohsah uva le ithi chai diu chu la. Hijeh chun Pathen chiva hung popo, hung tao popo uvin ima jouse kiche ding ahi sopite ho. Kei avel vel a kasei talou ding, tuni kasei hi. Aphaset ahitai, bol ding jong tampi kanei, kei lekha sut nom kahin, lekha sut ban tampi kanei sopite ho. Hijeh chun ibol bol ding kihet u hitiuve. Ken kabol ding, katoh ding, kadamlou vet ding atamin, kei bol hi koiman nabol theilou ahi. Chulai kahung til til na diu thu jong poi, nangho jouse jong nache che nauva, jachat lou a nasei ding u, nasei phong ding u, ajeh chu, Pathen vilna hi ihet them soh phat leu hi miracle sung um ding chu. Miracle sung um ding chu ipi ham, athiloi hung um tave tau, amo le amo hung kithat chai diu bou chu sopite ho. Hiche dinga chiva nahung a nakimoh papa na um maimai chu apha ahipoi. Nam nangailut ahile missionary nahi. Ken ka officer chanpi jouse kasei a, koiman totna nei ngam talou hi chu. Church, houbung kitipa hin, hiche hi Pathen a kon ahi ti ahin announce ni niu chu abaisa hi chu. Message hi Pathen in eingansena banga, nahina nabol theina kamanchah ding ahi, atin, May 13, 2023 ni chun chulai a eidindoh sah in. Akipehna bang bang kamanchah ding ahi ti chu. Pathen in hiche seiphong dinga eimanchah a kahung din jiji ahipoi. Kei hi ipi dei a, ipi nom a chiva hung ding kahipoi, Pathen ngansena bol kahi bouve. Hijeh hin inam pipi un atamjo in hetauvin, pura official a ipum u ngai e. Chuna dinga houin, houbung hon nahin bol u ngai e, executive secretary hon nakipat u ngai e, napat pat phat le thil kidang hung um ding, nabol lou vai jongle namphu a nahung kibolsah thotho ding Pathen pan nahin got ding ahiuve, hiche kihet uvo. Sot behseh tai. Pathen a kon warning jong ahi, kihet ute. Pathen namo vetvet lou ding ahiuve. Angah sot behseh tai. Mipi ho genthei sot behseh tai. Phatsah taute. Taute. Pakai, seidia pha neisahpi ho kasei chai tan. Pakai, kasei jouse, ngai jouse, nang o ahi ti hi ahet uva. Pakai, kei sei hi alalou uva. Nanga kon mong mong a message ahi tia personal tah a kilah uva Pakai, kanam pumpi uva, kanam uva. Nangin nabol nom, natoh nom chu natoh loi loi theina dinga keiho ready kahi, ngaipau hethem uva, ka ready loi loi uva Pa, nangin toh dinga nagonsa ho aphat cha cha lhah theina dingin kanam pumpi jong nahenga kahin lhan e, ijakai nangma thu thu hen kaboncha keiuvin, neitilkhou jing, neisuhat jing uvin, nangailutna u neijachat jing un, navantil te neiumpi jing u, sah uvin, neilhonpi jing sah uvin, neivil jing uvin, kipa thusei puma Jesu mina kathum ahi. Amen. Kakipah e. Doctor Hegin, jalin Pathen thangvah uvin, kipa vetsahna khut ha beng na beng ute. Tuni nikho hi mi tamtah i hung khom jeh uvin, Pathen vahchoi la sakhom louva kikhen diu akinom pon, Pu Pesin, o loupi pen sakhom utin. Hiute tiu ni. Boncha a ding theisan ding utin. Ache nom nom a nache utin khoh poi. Pathen vahchoi la sa utin, sa chai chai le evangelist nu in taochaina aman in neipeh diu ahi. uve Pakai. Na lungsetna neipui hoina kachang uvin. Na van mite umchan neithosah nau tunin. Hiche kingailutna hiche. Na seijuite hon jong ana bol un. Changlhah ahi, abal in akihom uvin. Lou mun a jo uvin, anekhom uvin, nang a kei a na um pon, kilungkhat tah in. Mun khat a nangma nana vahchoi jin. Tunia jong chulai mun a lungkhat tah a nangma kavahchoi u. Na gam umchan lim katho nau ahi. Hilai hin nang kei um pon, nang phung kei phung, nang ho kei ho um pon. Jesu na min a hung khom kahi ve. Anom e Pa, anom e, kakipah ve. Kakikhen thei tapouve, kanga thei tapouve, anom e. Jesu nang toh umkhom anom e Pa. Na gam nitiu ni chu sangin nom intin. Seraphim te toh nangma kavahchoi khom diu. Kagel ji diu na kathao anom. Kangahlel ji ve Pa. Tunin jong nangin nei dinpi, nei umpi uvin, chunglang noilang a kabon uvin. Kaphat te ho chomcha nangma kahin vahchoi, kahin thangvah na hung kichai tan, abul a pat a top chan. Kabol khel, kasei khel, katoh khel, nei ngaidam un. Na loupina kabol, kaboncha le kanam pumpi a phatthei eiboh diuvin. Kipa thusen thangvah hatchungnung Pakai Jesu minin kahung tauve. Amen. Bonchauvin dam taute. Pathen i vahchoi khom u. Anom in, chule Evangelist nu ahin, Doctor Hegin ahin. Pathen amangcha lhon in, amani jal a jong Pathen avel vel thangvah uvin. Pathen kipana pen ama i vahchoi khom uva, athupi i nit uva chulai muna i taonau ahin. Jos phone hin choi o langa. Pung 11 le pung 1 kikah Pathen koma tao khom ji hi jiuvin. Nikho danga hung kha ji lou ho jong athah ben pan hin lau tin.